רבותי, ס'איז אזוי, ס'איז אזוי. אונז האבן געזאגט לעצטע וואך, דאס איז בעיסיקלי די קאנטעקסט אווער העיר, וויל סי איף ווי קען געט עניווער וויט איט. אונז האבן געזאגט לעצטע וואך אז ס'איז דא א חיוב צו לערנען עניני דיומא, רייט? און לכאורה עניני דיומא איז הלכות מלכים ומלחמות. אזוי קומט אויס ווער ס'קוקט אין רמב"ם אין אלע חלקים ווי ער רעדט וועגן די פרשת השבוע, דארט איז ווי ער רעדט וועגן דעם. סאו כ'האב געטרייט דאס צו לערנען, כ'האב געלערנט א גאנצע וואך אינדערפרי דאס, ס'איז א לאנגע א לאנגע הלכות אונז גייען נישט אדורכגיין די גאנצע זאך יעצט. יא באט איטס ריעלי פון פרק ה'. נאר וואס? ניין, איין מינוט. נאכנישט קיין מלך יעצט. באלד וועט מען זען. באלד וועט מען זען. באט קודם. פרק ד' עקשעלי. איין מינוט, קודם כל מ'קען רעדן וועגן דעם אויכעט. אבער ס'איז טראכט, טראכט וויאזוי מ'קען, וויאזוי מ'קען. וואס איז די קאנעקשאן? לאמיר לאמיר בעסער פארשטיין די פראבלעם וואס איך האב, און אויב די רמב"ם האט א סעלושען פאר דעם, איך בין זייער מסופק אויב ער האט א סעלושען צו דעם, אבער די פראבלעם וואס איך האב איז סאמטינג לייק דיס, לאמיר לאמיר אראפזאגן אראפלייגן די פראבלעם, אקעי? פראבלעם איז אזוי, פארוואס איז, אונז האבן גערעדט לעצטע וואך וועגן א פראבלעם וואס יעדע איינער יעדע איינער וואס קומט צו די שיעור ווייסט וועגן, אז די פרשת השבוע רעדט נישט וועגן די פרשת השבוע, רייט? ס'איז עפעס א סדר וואס מ'לערנט יעדע וואך, אדער איך ווייס וואס יעדע יאר, און אזוי ווי די קאצקער רבי האט געזאגט, איך זאג אלעמאל נאך פון די קאצקער רבי, יא? אז וויאזוי קען א איד זאגן תהלים אין איין שבת, אזוי ווי אין די מנהג טשערנאבל, אויב דוד המלך האט גענומען, אויב דוד המלך האט גענומען זיבעציג יאר צו שרייבן תהלים. יא, און מסתמא נעמט עס דא אסאך פירושים אין די קאצקער רבי'ס ווארט, אבער די עיקר פירוש וואס איך טראכט איז, אז תהלים איז דאך א סטארי, איך מיין ווער ס'רעדט רעדט זיך וועגן דוד המלך'ס גאנצע לעבן, אפשר אפילו פאר דוד אדער נאך דוד, ס'איז נישט נאר דוד, באט לאמיר שוין זאגן דוד המלך אליינס, איז פשט ער האט געהאט א לייף, איטס אין אדער ווארדס איטס סאמטינג קאלד לייף סטייל איווענטס, אר לייף, נאט לייף, לייף סייקל איווענטס, נאכדעם איז דא וואכנטליכע איווענטס, יא, אז ס'איז פרשת לך לך, און מ'רעדט זיך וועגן ברית מילה, איז זייער אנדערש ווי ווען איינער מאכט א ברית מילה, יא, און ער לערנט הלכות ברית מילה, ס'איז א גאנץ אנדערע לעוועל פון תורה לשמה, פון תורה וואס טוט וואס ער טוט, רייט? און אונז זענען זייער צוגעוואוינט צו לערנען על סדר פרשת השבוע, ס'איז א גוטע זאך, מ'קען טראכטן וועגן דעם, אפשר האט עס א מעלה, ווייל עטליסט גייט מען אדורך די תורה אזוי, עס האט, עס איז א וויכטיגע זאך, לעולם ישאיל אדם פרשיותיו עם הציבור, ס'איז א גרויסע ענין, אבער ס'איז נישט גענוג. מ'קען אפילו זאגן נאך מער, אז די גאנצע סיבה, און איך וויל קומען צו די רמב"ם מיט דעם אויך, די גאנצע סיבה פארוואס אונז האבן אנדערע סדרים, אנדערע ווערטער, ס'איז דא אזא סדר, א איד דארף לערנען כל התורה כולה, א איד דארף לערנען פון בראשית ביז סוף דברים יעדע יאר, פארוואס לערנט ער דאס? כדי אז ווען ס'קומט די מינוט פון די ברית מילה פון פרשת לך לך, זאל ער זיך דערמאנען אז יעצט איז פרשת לך לך. רייט? דעטס די האול ריזען, אנדערע ווערטער, איך טראכט למשל, איך טראכט א גאנצע צייט פון די חילוק פון חכמה מיט מעשה, רייט? טאר נישט זיין קיין חכמתו מרובה ממעשיו. ס'איז אבער נישט רעאליסטיש די חכמתו מרובה ממעשיו, פארוואס? נישט זיין, ס'הייסט דא איינער א טיפש, איך האב פארציילט די מעשה, ס'איז געווען, איך פארצייל נאך חסידישע מעשות, מען וועט אלץ פארשטיין, ס'איז געווען א גרופע סטודענטס זענען געקומען צו די סקווערע רבי, און זענען געקומען צו די סקווערע רבי, און איז געווען איינע פון די איינציגסטע אזוי חסידישע רביס אין אמעריקע, זיי עפעס אידישע סטודענטס, האבן זיי געהערט אז א חסידישע רבי, ער פארקויפט זיך אלס אריגינעל חסידות, ווייסט, לפי שיטתו, זענען זיי געקומען צו אים ער זאל זיי פארציילן מה זה חסידות. דעי הערד דער'ס לייק ליובאוויטשער רבי און די סקווערע רבי, סאו פראבעבלי דעי ווענט טו ליובאוויטשער רבי אלסא, און געגאנגען צו די סקווערע רבי. סאו זיי זענען געקומען און זיי האבן געזאגט פאר די סקווערע רבי אז. זיי, איך מיין אז זיי ווילן עס מאכן א אינטערוויו מיט אים, עפעס שרייבן אין די צייטונג, איך ווייס וואס. ער זאל זיי זאגן זאכן וועגן חסידות. סאו האט ער געזאגט קודם כל, ער האלט אז חסידות מיט א צייטונג איז א סתירה, ס'גייט נישט. אויב ס'איז אין די צייטונג איז עס נישט חסידות, אויב ס'איז חסידות איז עס נישט קיין צייטונג, איי דאנט רימעמבער עקזעקט לשון, באט עפעס האט זיי מסביר געווען אז דאס איז, זיי פרעגן א שאלה וואס איז אוממעגליך צו אויספירן. חסידות איז א עבודה פנימית, מ'קען נישט מאכן קיין צייטונג. נאכדעם האבן זיי געזאגט אקעי, שיין ווארט, יעצט זאג מיך די נעקסטע ווארט. האט ער זיי געזאגט, ענק האבן געהערט פון דער רבי ר' זישע? יא, מ'האט געהערט פון רבי ר' זישע. זאגט דער רבי ר' זישע האט געזאגט, ס'איז נאט ריעלי א ווארט פון רבי ר' זישע, ס'איז א ווארט פון די קאליסקער. אבער אזוי האט ער געזאגט אז פון דער רבי ר' זישע. דער קאליסקער זאגט, שרייבט דאס אין זיין בריוו קעגן די בעל תניא. רבי זישע זאגט, אז ווען איך בין געווען ביי מיין רבי, ביי דער גרויסן מגיד, האבן אונז געהערט איין זאך, געגאנגען צום מגיד און געהערט א ווארט, געארבעט, אהיים געגאנגען, מען האט געענדיגט ארבעטן מיט די ווארט, אויספירן וואס די ווארט האט געפאדערט, האט מען געגאנגען צו די נעקסטע, געהערט די נעקסטע זאך. האט ער געזאגט פאר די חכמים, דאס איז א חסידישע ווארט, יא? סאו יעצט חזר'ט איין וואס איך האב ענק פריער געזאגט וועגן די צייטונג, אז מען טאר נישט ליינען קיין צייטונג, עס איז נישט קיין וועג פון א חסידישע איד, ווען ענק וועלן אויספירן דאס, קומט מען צוריק, איך וועל ענק זאגן ווייטער. סאו דאס איז, פארוואס פארצייל איך די מעשה? איטס א ווערי נייס סטארי, ביסיידס. ס'געבט ארויס א געוויסע פוינט. די מעשה איז א געוויסע סוד פון חכמתו אינו מרובה ממעשיו, איינער פון ויראתו קודמת לחכמתו. אין אנדערע ווערטער, וואס דארף איך וויסן וועגן אלע מיני פרעמדע זאכן? איך דארף וויסן וואס איך האב צו טון יעצט. איך האב נאכנישט, אזוי ווי די סקווערע רבי זאגט, איך האב נאכנישט אויסגעפירט די פשוט'ע זאך. לאמיר זאגן, אפשר איז ער נישט גערעכט, אפשר דארף מען יא קוקן צייטונגען. באט דו האלטסט דיך נישט ביי די בעיסיק. די יסוד החסידות איז נישט קוקן צייטונגען. נאכדעם מיט אויספירן דאס, איך דארף זאגן די נעקסטע. פארוואס דארפסטו בכלל וויסן וועגן די נעקסטע מדריגה פאר דו טוסט די ערשטע? ס'איז סתם א בראך, סתם א עקסטרע, יו טעיקינג אפ ספעיס אין יור מיינד פאר נאו ריזען, און יו דזשאסט בינג מבלבל יור סעלף. דאס איז די סקווערע שיטה באופן כללי, זייער שטארק געבויט אויף די אויף די איידיע. די פראבלעם מיט עס איז. יו דאנט האוו א ביג סקאופ. פראבלעם מיט דאס איז אז ס'ארבעט נישט. אבער איך טראכט די פשוט'ע פראבלעם פון דעם איז בערך אזוי, שטעל דיך פאר, היינט האב איך געטראכט א משל, שטעל דיך פאר אז ס'וועט זיין א סאלדאט, איינער גייט אין מלחמה, יא? און מ'וועט אים זאגן, א סאלדאט, יעצט ס'איז דא זייער אסאך דזשאבס אין א מלחמה, אפילו אויב דו האסט נאר איין דזשאב פון די ארמי, אפילו לאמיר שוין זאגן ער האט שוין א געוויסע דזשאב, ער איז דער שיסער, אמאל דארף מען שיסן רעכטס, אמאל לינקס, אמאל דארף מען פון אויבן, אמאל פון אונטן, אמאל דארף מען ארומלויפן, אמאל מאכן מאכן א טרעפ, ס'דא אסאך טאקטיקס וואס מ'דארף קענען. שטעל דיך פאר איינער וועט זאגן, וואס איז וואס טוט מען נארמאל אין א נארמאלע ארמי, איז מ'מאכט א מיליטערי אקעדעמי, מ'לערנט דיך אויס פאר 3 יאר, פאר 4 יאר, ספעשעלי דו ווילסט זיין א קלענסטע אפיסער, דעי טעיק יו, דעי גיוו יו א קאלעדזש. לערנט דיך אויס פאר 4 יאר אלע סארט טאקטיקס און אלע סארט סטראטעגיס וואס קען נאר זיין, און נאכדעם שיקט מען דיך הלכה למעשה, וועט קומען איינער און זאגן, וואס פעלט מיך אויס? איך גיי יעצט און מארגן צופרי, איך האב א גאן, זאג מיך, שיס רעכטס, איך שיס רעכטס, שיס לינקס, איך שיס לינקס, וואס פארוואס ארבעט עס נישט? ביקאוז דער'ס נאו סאטש א טינג, איטס לייק אריסטאטעל סעיז אין די עטיקס, ס'איז נישטא קיין שולחן ערוך, און אויך שטייט אין אסאך ספרים הקדושים, מ'קען נישט שרייבן קיין שולחן ערוך פון מידות, שולחן ערוך פון וויאזוי זיך צו פירן, מידות, און אמת, אמת'דיג אויך פאר מצוות, קענסט נישט זאגן יעצט טו דאס יעצט טו יענץ, דאס קען מען זאגן אין די מאוסט דזשענעראל וועג, אבער הלכה ווען יור אין די פייט, ווען יור אין די עקשועל טינג, דעמאלטס איז נישט קיין צייט צו לערנען וואס צו טון, דעמאלטס דארפסטו האבן אין דיין קאפ 60 אנדערע סטרעטעדזשיס, און דארפסט האבן עפעס א, ביי די וועי דאס איז די הארדעסט טינג, אריסטאטעל קאלס דיס פרעקטיקעל, פרעקטיקעל וויסדאם, רייט? דארפסט האבן עפעס א דעת, דו קענסט רופן דעת על פי קבלה, דארפסט האבן א געוויסע דעת, זאגט אה, יעצט איז די צייט צו טון דעם טאקטיק, איך גיי עס שוין טון, וויאזוי וויאזוי גיי איך עס טון? אה, ווייל איך האב שוין געפרעקטיסט, ווען ס'איז נישט געווען נוגע למעשה, איך האב עס געפרעקטיסט 3 יאר צוריק, איך ווייס פונקטליך וויאזוי מ'פירט עס אויס, סך הכל דארפסט מיך אפילו, אפילו איינער אנדערש דארף מיר זאגן, דער מפקד דארף מיר זאגן, יעצט טוט מען דאס, ווייס איך וואס צו טון. סאו דערפאר, דיס האול סטראטעדזשי אוו נאט נאואינג טינגס, דאס איז הלכה למעשה איז א סטופיד סטראטעדזשי. קאוז מ'איז משונה'דיג מגביל א מענטש, אין אנדערע ווערטער, די סקווערע חסיד ער ווייסט נישט די נעקסטע זאך, ער גייט קיינמאל נישט וויסן ווען ער האלט ווייטער פון דעם. ווייל דארפסט אים זאגן, ס'דא א מעפ, ס'דא אזוי ווי די מסילת ישרים זאגט, חסידות מביא, זריזות, וואטעווער, מביא לידי, מביא לידי, מביא לידי, אקעי, איך האלט נאכנישט ביי רוח הקודש, איך ווייס בערך די מעפ, אקעי, יעצט אז איך וועל האלטן דארט, וועל איך וויסן, יעצט דארף איך, יעצט דארף איך לערנען מער וועגן די נעקסטע סטעפ, אדער איך דארף אויספירן די סטראטעדזשי, אדער עפעס אזוי. וועגן דעם, זייער אינטערעסאנטע זאך, די הלכה פון א תלמיד חכם, אדער איינער וואס איז ראוי צו זיצן אין סנהדרין, איז איינער, ס'איז דא וועגן דעם יא, און לגבי קידושין איז נישט אזוי, אבער לגבי סנהדרין, דארף ער קענען כל התורה כולה, דאס איז די מינימום, איטס עמעזינג, קאוז טו אס איטס טו מאטש, רייט? אונז האלטן אין זאגן אז די תורה איז צו גרויס, אבער די מינימום איז צו קענען כל התורה כולה, אלע, אין אנדערע ווערטער ווי די רמב"ם טרענסלעיט עס, אלע תרי"ג מצוות. און פארוואס? דער חובת הלבבות האט שוין געפרעגט די קשיא, וואס דארף איך קענען הלכות גיטין יעצט? יעצט דארף איך קענען, האב איך עפעס ארבעט צו טון די מינוט. אקעי, אבער אפילו מען קען עס פרעגן, איך ווייס אז ס'איז נישט ממש יענץ, אבער מען קען עס פרעגן, מען קען פרעגן אזא קשיא. די תירוץ איז, אגעין, וויפיל ביסט אינגאנצן נישט נוגע, איך ווייס נישט, מען קען טראכטן. אבער איך מיין אז די תירוץ איז אלעמאל אזוי. תירוץ איז, א מענטש דארף וויסן אלע סארט זאכן, כדי אז ווען ס'קומט די ריכטיגע זמן וואס איז חל די חיוב צו טון יענץ, דארף ער עס קענען טון. און ס'איז נישט, און נישט נאר דעם, נאר בשעת מעשה איז נישט קיין צייט פון לערנען. ס'קען נישט, מ'קען נישט לערנען וויאזוי זיך אנהייבן צו לערנען און תוך כדי מעשה, תוך כדי מלחמה, תוך כדי לייף. ס'איז נישט, ס'איז נישט מעגליך. ממילא דארף מען זיך קודם לערנען אלעס, נאכדעם מען לערנט אלעס, נעמט מען אן, דעמאלטס, ענד דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, דעמאלטס, נישט דעמאלטס וועט מען קענען פאלאוען אלע אינסטראקשענס, פאלאוען אלע אינסטראקשענס, איך קען זיין א טיפש וואס פאלאוט יעדע מינוט אינסטראקשענס, פשט איז דעמאלטס וועסטו וויסן ווען איז חל די הלכה, ווען איז חל יענע הלכה, ווען דארף מען טון אזוי, ווען דארף מען טון פארקערט, און אזוי ווייטער. שטימט? אקעי. יעצט איז אזוי, זייער אינטערעסאנטע זאך. סאו דאס איז באופן כללי, פאר דעם מצד אחד דארף מען לערנען תורה וואס איז נוגע למעשה, מצד שני איז דא אזא הלכה אין די גמרא, מי שתלמיד חכם שאומר דבר הלכה, אם אמר אחר מעשה אין שומעים לו. איינער קומט, ער האט זיך דערמאנט נאכדעם אז ס'איז דא א שולחן ערוך אז ער האט מקבל געווען, מ'גלייבט אים נישט, זאגט ער דו האסט יעצט אויסגעטראכט. און מ'דארף אים, ער דארף עס האבן געזאגט נעכטן, כדי מ'זאל בכלל גלייבן אז ס'איז דא אזא מסורה. יא. דאס איז די הלכה. אם קודם מעשה בא שומעין לו, אם אחר מעשה בא אין שומעין לו. מען גלייבט אים נישט, זאגט אה, יעצט האט ער זיך דערמאנט. אין אנדערע ווערטער, אבער איין טייטש וואס איז דא אין דעם, איז אז א מענטש אויב ער איז האט א קלארע אנדערסטענדינג פון דאס, פארשטייט זיך ווען עס קומט למעשה וועט ער עס טאקע טוען און עס וועט זיין דעטס וואט איטס פאר, ס'איז נישט כדי ער זאל נישט טוען קענען אלע הלכות זענען נישט נוגע למעשה סתם אזוי אויס צו קענען די תרי"ג מצוות טעסט, אבער ער דארף קענען אלע מצוות כדי ער זאל בכלל וויסן, און ביי די וועי, איך טראכט. אינטערעסאנט, אויב אונז רעדן פון די פראבלעם, איינע פון די ריזענס, און נישט נאר איך טראכט, די רמב ם טראכט, איינע פון די ריזענס פארוואס מענטשן זענען נישט הלכה למעשה, איז טאקע, יא, ס'איז זייער מאדנע, וואס איז די פשט אז אזויפיל אידן האבן זיי האבן נישט קיין מושג וויאזוי מ'פירט זיך הלכה למעשה מיט רוב זאכן פון לייף, על פי תורה, אדער בכלל, און איינע פון, ער ווייסט אפילו נישט אין וועלכע שולחן ערוך ס'שטייט די הלכות. למשל, אקעי, איך, אן קיין משלים, אן קיין משלים, אן קיין משלים, ענק ווייסן פונקטליך פון וואס איך רעד. די תירוץ איז, איך וועל זאגן די תירוץ, וועסט פארשטיין די קשיא. די תירוץ איז אזוי, די תירוץ איז, אז דאס איז טאקע וועגן דעם, ווייל זיי זענען צופיל יראתו קודמת לחכמתו. אין אנדערע ווערטער, איך מיין, ס'איז דא זעקס, ס'איז דא אין די תורה איז, ניין, די תורה איז זייער גרויס, ס'איז דא 613 מצוות. מאוסט אוו דעם אר נאט דעי טו דעי מצוות, די רמב ם זאגט אז ס'דא נאר זעכציג מצוות וואס א איד דארף טוהן הלכה למעשה יעדן טאג, וויטש דאזענט אינקלוד למנות מלך, הגם ס'איז א מצוה תמידית, אבער ס'איז נישט נישט דיין פראבלעם, ס'איז די ועד המלכות פראבלעם, און אזוי ווייטער. און אפילו פון יענע זעכציג, יא, על כל פנים לאמיר זאגן זעכציג, זעכציג איז זייער ווייניג, רייט? זעכציג מצוות עשה, מצוות חיוביות, עס איז מצוות הכרחיות אין ספר המצוות. ס'דא זייער ווייניג זאכן וואס איז עקטשעלי נוגע יעדן טאג. דאס איז בעיסיקלי די מצוות וואס אונז חרדישע אידן טוען. ד' אמות של הלכה, ס'הייסט די מצוה פון וואשן נעגל וואסער אינדערפרי, וואטעווער, ס'איז נישט קיין מצוה. און די מצוה פון. דער רמב ם זאגט זיכער. איין מינוט, כ'מאך א משל. און די מצוה פון דאווענען, די מצוה פון לייגן תפילין, די אלע מצוות, דאס זענען איזי מצוות אין די סענס אז זיי, יעדן טאג איז נוגע, לייג תפילין, זאג קריאת שמע און אזוי ווייטער. אבער, און וועגן דעם טראכטן מענטשן, און פארוואס פאוקעסן אונז אויף די מצוות? ס'איז דא א גרויסע מחלוקת צו מ'זאל פאוקעסן אויף אורח חיים אדער אויף חושן משפט און אזוי ווייטער, די הלכה למעשה'דיגע הנהגת ישראל אין רוב דורות איז אז אידישקייט איז נאר אורח חיים, אביסל יורה דעה סאמטיימס. חושן משפט אבן העזר איז נישט נישט פארט פון אידישקייט. אקעי. ס'איז דיינים טרערן ליינען קוקן דאס, קיינער לערנט עס נישט, ס'נישט קיין זאך וואס מ'קען. און דאס איז א גרויסע פראבלעם, און קל וחומר קדשים טהרות, קל וחומר סנהדרין, קל וחומר הוריות, קל וחומר רוב רוב פון די רעסט אוו שס, רוב פון די רעסט אוו די תורה. און וואס איז דאס די פראבלעם, וואס איז דאס גורם? ס'הייסט דאס האט א גוטע ריזען פארוואס. ווייל קומט א איד און ער זאגט, איך איך וויל וויסן די תורה, יא ס'איז זייער א גרויסע מצוה ידיעת התורה, ס'איז עפעס א עקסטערע מצוה אפשר מ'דארף לערנען אלע תרי"ג מצוות, אבער, ווי אזוי זאגט די תניא אין הלכות תלמוד תורה, קודם דארף איך וויסן זיכער וואס איך האב צו טון, און איך קען נאכנישט הלכות שבת, נאו געס וואט, דערס א מעדזשיק טריק דעט ווענעווער יו פאוקעס אן סאמטינג יו נעווער פיניש. עד פאר הונדערטער יארן לערנען אידן הלכות שבת און קיינער קען נאך אלץ נישט הלכות שבת. אקעי, לאז מיך אויסרעדן. אקעי, ווייל מ'קען אלעמאל אויסטראכטן. מען קען אלעמאל אויסטראכטן נייע חומרות און נייע פראבלעמען, סאו מען געט זיך נישט קיין עצה מיט דעם, ענד איף דיס איז די אנלי טינג דעט יו טינק יו העוו טו נאו, סאו יו אלוועיס, דערס ענדלעס, ס'איז טאקע די הלכה, לייק, אקעי איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, יעדע איינער וואס זיין ענין איז דאס, איז ער גייט דיר פאמפן דאס עד הסוף, אזוי גייט עס, ווען יו טשוז א סערטען טינג, א ווערי לימיטעד פארט אוו יומען עקספיריענס, למשל, אן קיין משל. אר סאמטיימס פיפל העוו התמחות אין סאמטינג ענד דעי נאו איט אדורך און יא יא, און וועגן דעם איז ער דער גרעסטער מחמיר, ווייל ער ווייסט נישט פון אלע אנדערע 612 מצוות, ער ווייסט נאר פון הלכות תולעים. אז אוודאי איז ער דער גרעסטער מחמיר אויף הלכות תולעים, ווייל ס'איז נאר דא איין מצוה ביי אים, און האט צייט, און נישט נאר האט צייט, ער איז גערעכט אפילו, ווייל ער האט טאקע די מערסטע געלערנט, איך ווייס נישט אויב אפילו ער זוכט חומרות, איטס נעטשרעל, נישט געקומען דארט ווייל ער זוכן חומרות, ער איז געקומען דארט, ער איז געקומען דארט ווייל דאס איז די איינציגסטע זאך וואס ער טוט, און ער טראכט, איך קען דאך נישט גיין ווייטער ביז איך קען דאס 1000%. ענד די מאמענט יו פאוקעס לייק דעט, יו געט סטאק. יעצט, און דאס איז די ריזען פארוואס די אלע אידן, זיי ווייסן נישט בכלל פון וויאזוי צו טון זאכן וואס האבן נישט, וואס זיי גייען אוטסייד פון די באקס, אוטסייד פון די פאר מצוות. אויב זיי וואלטן, יעצט, אויב זיי וואלטן געלערנט זעקס, זיי וויסט אז ס'דא 613 מצוות, א חלק פון זיי איז בכלל נאר נוגע, עס איז דאך אמעיזינג, יא, ס'דא א גאנצע מסכתא, יא, למשל, מסכת גיטין, איז נאר נוגע פאר ווער ס'גט זיך. און ביי די וועי ס'דא אסאך הלכות גיטין וואס שטייען נישט אין קיין שום מסכת גיטין, וויאזוי מ'פירט זיך ווען מ'גט זיך און נאך מ'גט זיך און בשעת'ן זיך גט'ן, ס'שטייט נישט קיין שום ספר, אם ירצה השם איינער דארף שרייבן דעם ספר, ס'גייט נישט העלפן, ס'איז א שאד מ'זאל עס שרייבן, אבער מענטשן ווייסן נישט, רייט? רוב מענטשן מיינען אז ס'איז א מצוה, וואטעווער, ווער ס'ווייסט ווייסט. איז איז דא איז דא א גאנצע תורה, און פארוואס, ביי די וועי פארוואס, ס'דא זייער ערליכע אידן, איך קען פערסענעלי, גאנץ ערליכע אידן וואס זענען מדקדק קלה כבחמורה, און נישט קיינמאל, ס'פאלט אים נישט איין צו מאכן א קידושין אן אלע חומרות. און כ'ווייס וואס טון צו אפילו דאווענען אן זאגן תפילה לדוד, ער ווייסט פונקטליך וועלכע טאג מ'זאגט תפילה לדוד און וועלכע טאג מ'זאגט נישט, דו ווייסט וואס איז תפילה לדוד? נישט תחנון, תפילה לדוד, תחנון ווייסט יעדער ווען מ'זאגט נישט. איינס זענען סתם. שוין, פארגעס. שוין, ער ווייסט פונקטליך וועלכע טאג מ'זאגט תפילה לדוד און וועלכע טאג מ'הייבט אן בית יעקב, וועלכע טאג מ'סקיפט ביידע, און אויך וועגן למנצח יענך, ס'דא דריי אנדערע שיטות. און יעצט, ליסטן, דער זעלבער איד. ווען ער האט א שטיקל פייט מיט איינער וועגן א גט, א גוטע דוגמא. וואס איז וועגן א גט? איך ווייס נישט, קוק אריין אין דאס נייעס וועסטו זען. קוק אריין ווי? אין די נייעס, וואטעווער, צו פון די וואך צו פון נעקסטע וואך. מיטאמאל איז ער א גוי גמור. נישט פשט ער, נישט פשט ער האלט אז ער איז גערעכט, יעדער האלט אז זיי זענען גערעכט, איך רעד נישט פון דעם. דאך א נארמאלע נאטירליכע זאך. סתם ס'פאלט אים נישט איין בכלל אז סאמטיימס דארף מען פרעגן די שאלה, ווייסט, עט סאם פוינט, נאכן טון 300 רשעות, די 301'סטע רשעות איז אפשר שוין א שאלה. חשש דרבנן פון טשעפען א איד פאר גארנישט. ביז יעצט איז געווען לשם שמים. ניין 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 ניין, איך זאג א פשוטע, הער הער מיך אויס, הער מיך אויס, איך זאג א פשוטע זאך, איך זאג א אמת'דיגע זאך. ניין ניין, ס'האט נישט מיט רשעות, איך זאג, ס'איז נישט וועגן רשעות, ס'דא אויך רשעות, רשעות בין איך נאך מוחל, כ'מיין נישט מוחל, מ'פארשטייט מענטשן האט נגיעות, אויך האט אויך נגיעות נישט זאגן תפילת דוד, אמאל איז ער, נישט קיין חילוק. אבער. יא, אבער די פראבלעם, ס'פאלט אים נישט איין, האט ער דאך ערליכע איד, קאל א רב, טרעף עטליעסט עפעס א פעיק רב וואס זאל דיך געבן א היתר פאר דעם רשעות, עפעס, ס'פאלט אים נישט איין, פארוואס פאלט אים נישט איין? ווייל, כ'זאג דיך פארוואס, איינע פון די ריזענס פארוואס, און דאס איז נאר א דוגמא, א גרינגע דוגמא צו רעדן וועגן, איינע פון די ריזענס וואס ס'פאלט אים נישט איין איז, ווייל אין זיין חדר האט מען נאר געלערנט דריי פון די תרי"ג מצוות, מ'האט נישט געלערנט אלע אנדערע 611. ס'דא זייער אסאך מצוות. און ער וואלט געטראכט אז אזוי ווי ס'דא א גאנצע מצוה פון תפילה, און אין די מצוה פון תפילה איז דא פיטשעווקעס און פיטשעווקעס שבפיטשעווקעס און פיטשעווקעס, ביז מ'קומט אן צום אם אומרים תפילה לדוד, איז פונקט אזוי איז דא א גאנצע מסכתא וואס הייסט מסכת גיטין. מסכת גיטין רעדט מאוסטלי, יא, פאר געוויסע לומדות, לומדות, נישט פאר, נישט אין ריאליטי. און העלפט העלפט נישט, מעיקס טינגס ווארס. קאוז די ישיבות דעי דאנט לערן עניטינג. כ'וויל זאגן, אין ישיבות לערנט מען נישט גארנישט. אין ישיבות לערנט מען נאר מצוות תלמוד תורה. זיי ווייסן נאר די הלכות פון איין מצוה, מצוות תלמוד תורה, מצוות תלמוד תורה מיינט לערנען גיטין, עניטינג, נישט קיין חילוק וואס מען לערנט, אבער מען לערנט נישט קיינמאל וועגן א גט. נישט פרעקטיקל. ניין, מען לערנט נישט וועגן א גט. סא די ישיבה ווען לערנט מסכת גיטין איז נישט פשט, קוק, פארט אוו יומען לייף איז טו געט דיווארסד, מעיבי די קריסטשענס דאנט האלד אוו איט, אונז האלטן יא דערפון, אדער ס'איז א פארט, אונז זענען מכיר אין די צורך סאמטיימס, און דארף וויסן ווי אזוי, און ווען איז עס חל, און צו מען קען מאכן וואס מיט איינער רעדט פון חוץ לארץ א גרויסע פראבלעם, איי וויאזוי אוטענטיק איז דאס, איף יו טינק אבאוט וואטעווער, איך הייב אן צו רעדן וועגן מסכת גיטין פארוואס? וואס איז געשען היינט? איף יו טינק אבאוט איט יו וויל סי דעט איטס עקסטרימלי פראקטיקל און איטס אלוועיס טרייאינג טו סאלוו בעיסיק פראבלעמס רייט? הייבסט אן מסכת גיטין, יעצט גיטין איז אונז וואוינען אונז זענען דא אין ארץ ישראל איך ווייס וואס אדער ווי ס'איז, יעצט איז דא א גרויס פראבלעם ס'קומט אמאל א גט פון חוץ לארץ אונז האבן נישט קיין אהנונג צו דער א גוי האט געשריבן צו א קאץ האט עס געשריבן, צו א זכר האט געשריבן צו א נקבה. די די מלמדים טיטש די וועי יו סעי ביי די וועי, די מלמדים דעי נאו דיס איך קוק די מלמדים און איך האב נישט באמערקט. ענד דעי ברינג שור דעטס די אלל דיס דעט גאו טו די קאורסעס דעטס האו דעי טיטש דעם האו טו טיטש דעט יו שוד מעיק א ריעל סטארי אוט אוו איט און קאם אבער דאס עגעין דאס איז טו טיטש זייער גוט ניין יור נאט ענסערינג קודם כל יור נאט ענסערינג מיי קוועסטשען ס'איז נישט קיין חילוק פליז ניין איך בין נישט אףף טאפיק דו ביסט אףף טאפיק צדיק דו ביסט אףף טאפיק איך בין נישט אףף טאפיק איך בין אויף די זעלבע טאפיק איך זאג דיך א פשוט איך זאג נאר א פשוטע זאך, מען לערנט נישט דאס, און איך וויל נישט רעדן וועגן דיין ברודער'ס דאס, איך האב נישט קיין טענה, איך ווייס נישט, איך רוב מאל, נישט קיין חילוק, די פוינט איז, די פוינט איז נישט דאס, ניין ניין נישט דאס איז די פוינט, די פוינט איז, ער טוט, ער ווייסט נאר וויאזוי צו לערנען, דער צדיק האט אויסגעפונען א וועג צו מאכן לערנען געשמאק פאר קינדער, עגעין, איטס א דין אין הלכות תלמוד תורה, ער איז נישט ווארי, איך פארצייל דיך א, איך האב נישט, דו האסט נישט געהערט וואס איך האב געזאגט, ס'דא א פראבלעם, און די פראבלעם איז דאך א פראבלעם וואס אונז האבן היינט, וויאזוי אוטענטיקעיט מען א זאך וואס אונז ווייסן נישט ווי אזוי, אקעי די חכמים האבן אויפגעקומען מיט א עצה, מ'גייט מאכן נאך עדים, קענסט פרעגן קשיא וואס העלפט מיך די צווייטע עדים, אפשר איז די זעלבע שקרן ווי די ערשטע עדים, דאס איז אסאך בעיסיק פראבלעמס דא, רייט? אבער דאס איז סאלווינג ריעל פראבלעמס, און דאס איז א חלק, איינע פון די מצוות אין די תורה איז גט, און מדרבנן איז דא בפני נכתב און אזוי ווייטער, אלע וואס רבן גמליאל האט מתקן געווען מ'זאל שרייבן די נעמען, אלע מיני הלכות וואס איז אלץ געבעיסט אויף די ריעליטי. באט פאר אין דעם מענטש'ס קאפ איז נישט דא, ס'דא א מצוה פון לערנען מסכת גיטין, זייער פיין, ס'איז מצוות תלמוד תורה, און מצוות דביקות בהשם על ידי התורה, אלע מיני שיינע זאכן, ס'איז נאר איין מצוה דביקות, דביקות איז נאר איינע פון די תרי"ג מצוות, זייער א וויכטיגע, יא יא. איי א גוטן. יא יא זייער גוט. אבער, זייער גוט, איך ווייס. איך ווייס, באט יור נאט העלפינג מי. יא אבער, אבער, ס'איז דא נאך אסאך וועגן פון, יא נישט קיין חילוק, ס'איז דא אסאך נאך אסאך וועגן פון זיין דבוק, דאס מיינט עס דאך, ס'איז נישט נאר דא איין וועג פון זיין דבוק ווי צו זיצן אין א גמרא, ס'איז נאך אסאך וועגן, ברענגען א גט און מאכן זיכער אז ס'איז א כשר'ע גט, איז אויך א וועג פון זיין דבוק אין דער אייבערשטער. און וויבאלד, אין אנדערע ווערטער גאוינג בעק טו וואט איי וואס סעינג, וויבאלד אז מען איז צו, און דיס איז סאמטינג איטס קאלד אין פסיכאלאגיע, אין לערנינג סייקאלאדזשי, איטס קאלד טאנעל וויזשען רייט, אדער אדער בינג ווערי סערטען דיפרענט קיינד אוו פאוקעס, איף יו האוו ווערי נארא פאוקעס וואס איז זייער נוצליך פאר געוויסע זאכן, אמאל דארף מען, איך דארף טון די זאכן נישט עפעס אנדערש, אבער לכבוד דעם כאפסטו נישט בכלל וואס גייט פאר אין די רעסט פון די וועלט, און דאס איז איין פראבלעם, און די גרעסטע פראבלעם איז אז מארגן ווען דו וועסט דיך אויסדרייען וועסטו נישט וויסן בכלל וואס איז דא דארטן. אזוי ווי אברהם אייזיק האט געברענגט א משנה אין מסכת מעשר צו ענטפערן א שאלה פון הלכות פסח. עקזעקטלי. ס'איז געווען א איד, ס'איז געווען א איד דער לעלובער רבי, וואס ער, כ'האב געהערט א מעשה פון די לעלובער רבי, די לעלובער רבי איז געווען ביים כותל, רבי לוזר מענדל פון לעלוב, געווען ביים כותל, געווען א זיידע צו עפעס, ניין? וואס? ער איז געווען ביים כותל און ער האט זיך אויסגע... ער האט זיך אויסגעטון, ער האט זיך אויסגעטון זיין שיך פאר סאם ריזען. ווייל ער האט געדאווענט, און אויסגעטון די שיך, מנהג לעלוב, ס'פאסט, רייט? און אינצווישן זיך זיך מיט דביקות פון שמונה עשרה איז עפעס אן אראבער דורך געגאנגען געזען א פאר שיך, געטראכט א גוטע פאר שיך, כמנהג, איז האט ער זיך שנעל אויסגעדרייט און האט אים געגעבן א זעץ, האלא, עס איז מיין שיך, ס'איז דיין שיך? און געקומען זיין זון און געפרעגט, טאטי דו ביסט דאך אינמיטן שמונה עשרה, וויאזוי באמערקסטו אז יענער אז יענער נעמט צו דיין שיך? האט ער געזאגט, האלא, דאס מיינט שמונה עשרה? אך און וויי אז אינמיטן שמונה עשרה האלט איך נישט קאפ וואס גייט פאר אויף די וועלט. שמונה עשרה מיינט דאך מיינט דאך אז מען דארף, ניין יענץ איז א אנדערע נקודה, איך ווייס איך ווייס יענע מעשה, ניין יענץ איז א מעשה פון פון בין אדם לחבירו, איך רעד יעצט פון וואס מיינט פאוקעס, דו ווילסט דאווענען דארפסטו א פאוקעס אויף גאט, און גאט איז נאר אין די פראנט פון מיך און נישט אין די בעק פון מיך, וואט קיינד אוו נאנסענס איז דעט? דאס איז דאך די אייבערשטער'ס וועלט, יא? איז דאך אויך פאוקעס אויף גאט. אקעי, סאו די תירוץ איז דא, ס'דא אין מעדיטעישן איז דא צוויי סארטן פאוקעס, ס'דא פאוקעס, לעיזער פאוקעס, און ס'איז דא ברייטע פאוקעס, און ער טרייט צו דאווענען מיט ברייטע פאוקעס, ס'איז קאלד דיפיוזד אטענשאן. ס'איז א קיינד אוו אטענשאן, ס'איז נישט פשט, פארקערט, ער דער לעלוב'ער רבי זאגט, איף יו וואלד בי דיסטרעקטעד, איף איי וואלד נאט העוו כוונה, דען איי מייט העוו נאט נאוטיסד וואט די אראבער איז דואינג. אבער יעצט אז איך האב יא כוונה, פשט יעצט בין איך פאוקעסד, און מיין פאוקעס איז נישט נאר אין איין פלאץ, ס'איז איבעראל, נישט פולי העיר, ס'איז פולי עווריוועיר. איטס קאלד דיפיוזד אטענשאן. אר אין די מעדיטעישאן פיפל העוו דיפרענט ווארדס פאר דיס. איטס א ווערי אימפארטענט פארט אוו, א לאט אוו פיפל געט לאסט אין דעט, אין מיינדפולנעס און טינגס לייק דעט. און וועגן דעם, און יא, פארשטייט די זעלבע זאך, וויאזוי וואס האט דאס צו טון מיט וואס איך זאג? יא, גראדע א סאלדזשער דעי העוו טו טרעין ווען יור אין יו העוו טו העוו טרי סיקסטי, יעס, יו העוו טו העוו טרי סיקסטי, טרי סיקסטי אווערנעס, נישט עקזעקטלי, סאמטיימס יו העוו טו דזשאסט פאוקעס, זייער גוט, און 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 דערפאר, דאס איז די פראבלעם ווען מ'לערנט נישט גענוג זאכן וואס זענען נישט נוגע למעשה, ווייל דעמאלטס ווען ס'קומט צו יא צו זיין למעשה, אדער וויבאלד אז די עולם המעשה איז אסאך מער וועריד, אסאך מער אינטערעסאנט, אסאך מער פלורעל ווי די עולם התורה, ווי די עולם החכמה וואס איז אלעמאל איינס, מ'קען דארט טון איין זאך. כ'מיין אז אויב אונז גיימער נישט גיין צו די סאבדזשעקט גייט די מלחמה זיין פינישט. דאס איז די סאבדזשעקט, ניין איז נישט, איין מינוט, דאס איז די סאבדזשעקט. יו וויש. דאס איז די סאבדזשעקט, און די אייבערשטער זאל העלפן, איך האב נישט קיין פראבלעם. און און איז דעמאלטס העט מען נישט קענען וויסן גארנישט אנדערש, אקעי, סאו דערפאר, יעצט וואס איך קום צוריק צו די רמב ם, איך וועל דיך נאר איך וועל מסביר זיין א שטיקל רמב ם. סאו די רמב ם האט געשריבן א ספר, זייער א מעידזשער ספר, נאו לא קם לפניו ולא לאחריו כמעט. איך מיין אז אינגאנצן איינער איינער. שוין כמעט קענסט זאגן לא לאחריו. מענטשן הייבן אן צו זאגן, איך איך ווייס וויאזוי מען גייט זאגן. נישט קיין חילוק. אקעי, אויב דו ווייסט נישט איז נישט, אונז קענען אויף דעם שמועסן א אנדערע מאל. בקיצור, קיינער פאר אים אדער נאך אים האט נישט געמאכט קיין ספר וואס זאגט אז די גאנצע תורה. אפילו לפי דעתי, איינער זאגט די רמב ם איז ראנג, איך האב א אנדערע ווערזשן פון די גאנצע תורה. ווייסט וואס? שרייב דו דיין ווערזשן פון די גאנצע תורה. קיינער האט נאכנישט מצליח געווען צו שרייבן. מ'קען אזוי זאגן, מ'קען אזוי זאגן, מ'קען אזוי זאגן. באט נאך אלץ האט די רמב ם נאך אלץ געווען די איינציגסטע צו טון. כ'מיין, דו קענסט זאגן אז רבינו הקדוש האט עס געטון. דו קענסט זאגן אז רבי יהודה הנשיא האט דאס געטון. לפניו. וואט משניות? יא. די גמרא איז שוין נישט, אבער משניות. אקעי, דאס, דאס, דעמאלטס קען מען שוין זאגן וואס ער זאגט. אז ווער זאגט אפשר דארף מען זיין משניות, נישט משנה תורה. דעמאלטס מעג ער זיין גערעכט. עס איז נישט אזוי וואטעווער, לעטס נאט געט אינטו איט, איטס אלרעדי וואטעווער. אקעי, על כל פנים, אבער דאס, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך, א זייער וויכטיגע זאך און זייער א ראדיקאלע זאך, אונז לערנען די הקדמה פון די רמב ם, און די רמב ם טוט עס, ס'איז א זייער א, ער האט געוואוסט אז ס'איז א ראדיקאלע זאך, ער האט געוואוסט אז קיינער איז נישט איינגעפאלן דאס צו טון פארדעם, און זעהסט דאך אז ס'איז אויך א שווערע זאך קיינער צו טון נאכדעם, מאוסטלי ביקאוז איטס הארד, נאט אנלי ביקאוז איטס חידוש. יעצט סאו, און מ'דארף פארשטיין באמת'דיג פארוואס, איי דאנט טינק איטס א סימפל ענסער טו פארוואס, והא ראי', און נישט נאר וואס מענטשן פרעגן די קשיא רייט, במיוחד אויף די רמב ם, די רמב ם און די לערנט מורה נבוכים זעהט מען אז די רמב ם גלייבט אמת'דיג אז ס'איז גענוג איין מצוה, מ'קען פרעגן אפילו אזוי די קשיא, יא איך בין א גרויסער חסיד פון די פירוש המשניות אין קידושין וואס זאגט אויף די משנה כל העושה מצוה אחת מטיבין לו ומאריכין לו ימיו ונוח לו את הארץ, זאגט דער רמב ם, ער ברענגט דער רבי חנניה בן עקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה תורה ומצוות, פשט איין מצוה איז גענוג, ווילסט זיין א מענטש, ווילסט זיין חלק לעולם הבא, איין מצוה, יענע מצוה דארף מען טון בשלימות, דארף עס טון לשמה, יו העוו טו, יו העוו טו געט, אין אדער ווארדס יו העוו טו יוז איט טו געט טו די פורפעס, נישט איינמאל סתם לייגן תפילין פאר גארנישט העלפט נישט, איינמאל לייגן תפילין בכוונה, ווייל עס דארף זיין בכוונה. עס דארף דיך ברענגען צו די תכלית. ניין, זאגט די רמב ם זאגט דעט איטס עדינג טשענסעס, די רמב ם זאגט דארט אז ס'געבט די אייבערשטער האט געוואלט אז א יעדע איד זאל האבן א חלק לעולם הבא האט ער געגעבן אסאך טשענסעס, אין אנדערע ווערטער, ביי די וועי, אין אנדערע ווערטער, מען דארף נישט טוהן אלל די אדער וואנס, ס'דארף זיין אלל די אדער וואנס, דעט סאם האו עווערי וואן ביי מיסטעיק אדער וועט אנקומען צו איינע פון זיי. האסט אזויפיל טשענסעס, האסט אזויפיל, נישט קארעקטלי מיינט נאר צו זאגן אנקומען צו די תכלית. אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער. צדיק, ניין, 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 ער זאגט נישט דאס, ער זאגט פונקט פארקערט. איך האב געזאגט פריער, אבער דא זאג איך פארקערט, איך פרעג די קשיא, איך זאג דאך אז ס'איז דא א פארקערטע צד. אבער איך פרעג א קשיא אויף די רמב ם, די רמב ם האט געשריבן א ספר צו זאגן אלעס, און מ'קען אזוי מסביר זיין וואס איך זאג. אבער ס'איז דא דא קעגן דעם א גרויסע קשיא, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, אז די חכמתו מרובה ממעשיו, וויטש איז עקסטרימלי אימפארטענט יסוד, סתם צו פלוידערען לשם פלוידערען איז סתם נישט קיין שום מצוה, ס'איז איסור לשון הרע, ס'איז איסור פון מגלה עריות, אסאך איסורים איז מען עובר ווען מען פלוידערט אפילו דברי תורה וואס האבן נישט קיין נגיעה למעשה, ס'איז א עכטע איסור, און די ריזען פארוואס די אלע אנדערע פוסקים האבן נישט געשריבן הלכות שאין נוגע למעשה איז ווייל מ'נישט עובר זיין אויף די איסור, ס'איז נישט קיין דזשאוק, מ'טאר נישט רעדן זאכן וואס איז נישט נוגע למעשה, מ'טאר נישט, מעיקס יו א ווארס פערסאן, ווערי אפען. אלע מענטשן וואס זיצן און זאגן עצות פארוואס די מלחמה דארף געפירט ווערן זענען עובר אויף א איסור פון מגלה עריות. אפילו ווען זיי ווייסן, ווען זיי ווייסן נישט איז מען נישט עובר אויף גארנישט. אבער ווען מ'ווייסט נישט איז סתם שיחה בטלה. ווען ער ווייסט, ווען ער וואלט יא געוואוסט דעמאלטס הייבט זיך אן די פראבלעם. נאך א מזל אז קיינער ווייסט נישט. רגע רגע, וואס הייסט ווען מ'ווייסט קען מען נישט רעדן פון א מלחמה? עקזעקטלי. ווייל עקזעקטלי. עקזעקטלי. קאז יו קען אנלי הערד איט. אקעי, ווייל ס'קען נישט העלפן. ניין! ס'שטערט יא. ס'שטערט יא. ס'שטערט יא. אקעי, נישט פאר יעצט. ס'שטערט יא. ס'שטערט יא. יעדע מאל וואס א מענטש שטערט, קודם כל שטערט עס, קודם כל שטערט עס פאר די מענטש אליינס, און צווייטנס שטערט עס פאר יעדע איינער. און דריטנס אויב ס'וואלט געווען א עצה וואס דו האסט, יור, איך פארשטיי נישט, מאך א שכל הישר, אדער איי העוו סאו מעני פרענדס דעט אר דזשיניעסעס, ער האט די איין עצה וואס גייט סאלוון די פראבלעם. אקעי, יעצט איך וויל דיך זאגן א סיקרעט, די רגע וואס ער האט עס אויסגעזאגט גייט עס נישט ארבעטן. אפילו ווען ס'וואלט געווען א גוטע עצה, איך האב מסכים אויך ליינען טוויטער. מיין נישט, האבן שוין געהערט פון זיין עצה. לאמיר שוין זאגן אז דו ביסט די גרעסטע חכם, דיך איז איינגעפאלן א עצה נפלאה, ממש א שאד אז מ'טוט עס נישט. סאו, מאך, זיי א טובה, טו א טובה פאר די מענטשהייט, מאך א שווייג דערפון, שיק עס א טעלע, א געהיימע טעלעגראמע צו ביבי, איך זאג דיר צו ער וועט עס טון, איך ווייס נישט אויב ער וועט עס טון, אפשר איז ער א רשע ער וועט עס נישט טון, אבער איך מיין יו העוו א טשענס עטליעסט, די מאמענט יו טעל איט טו מי, יו לאסט די טשענס. פאר מיך, אפשר פריוואט, איך ווייס נישט. די רגע וואס דו זאגסט עס ברבים, יו לאסט די טשענס, קאז נאו איטס נאט גאנא ווארק. איטס בעיסיק רול אין וואר, רייט? סיקרעטס, האו דאז ישעיה'ס סטעיטמענט גאו? לוס ליפס סינק שיפס. מען קען נישט, די רגע וואס מען ווייסט איז יו לוז האלף אוו די, האלף אוו די מעלה פון די פלאן אז מען ווייסט. סאו, און דו טראכסט נישט פון דעם. פארוואס נישט? פארוואס נישט? נאכאמאל, ווער האקט אין קאפ אריין האקט אין קאפ אריין. ביי די וועי, ס'מאכט א חילוק ווען, די האקן אין קאפ אריין מאכט אויך א חילוק. דזשאסט טו בי קלעיר. איט מעיקס א דיפרענס. איט מעיקס א דיפרענס, נאט אן די אינדיווידועל לעוועל, באט אן די אגריגעט איט מעיקס א דיפרענס. יא, באט דאס איז טאמער יעדער צוזאמען דאס האט נישט צו רעדן, באט טאמער א מענטש. יעדער איינער וואס רעדט שאדט. יעדער איינער וואס רעדט שאדט. חוץ אויב ער ווייסט וואס ער טוט און ער ווייסט וואס ער וויל טון, און מ'האט אים געגעבן א דזשאב. יעס. ניין, זיי שאדן, זאלן זיי שאטן פאר זיך אליינס, נישט מיין פראבלעם. יעדער איינער וואס רעדט שאדט, דזשאסט טו בי קלעיר. מאוסט פיפל דעט ספיק, עספעשעלי די פיפל דעט העוו א מנהג טו ספיק ביפאר דעי נאו, דעי מעיקינג טינגס ווארס. ס'איז געווען, איך וויל דיך זאגן דוגמאות, איך קען נישט זאגן יעצט אויס'חזר'ן גאנץ טוויטער פון די לעצטע וואך, וועסט זען אז רוב מענטשן וואס זיי רעדן, רוב מענטשן וואס זיי רעדן, אינקלודינג די מענטשן וואס איז זייער דזשאב עס צו רעדן, אפילו קל וחומר די מענטשן וואס, א קל וחומר די מענטשן וואס האבן נישט די דזשאב, און זיי דארפן זיין די ערשטע וואס זאגט עפעס, רוב מאל אפילו ווען זיי זענען אויף די ריכטיגע זייט און זיי טריי מיינען גוט, זיי מאכן זאכן ערגער. פאקט, דזשאסט לוק אראונד יו וויל סי דעט איטס א פאקט. דזשאסט טו בי קלעיר, און איט ריעלי מעיקס טינגס ווארס. דיס איז קאלד לשון הרע, דיס איז קאלד חכמתו מרובה ממעשיו, דאס זאג איך. יעצט, און דאס איז אן עכטע פראבלעם, צוריק צו אונזער שמועס אין תורה. אויב איינער גייט ארום און זאגן, איך וויל זאגן עפעס, איינער גייט ארום און זאגן וועגן הלכות משיח, וויאזוי משיח גייט קומען, וויאזוי, עווריטינג דעט יו סעי איז נאט גאנא העפען. דזשאסט טו בי קלעיר, קאוז איט רואינס די, איט רואינס די סיקרעסי. נישט קיין דזשאוק דאס, ללבי גליתי לעברי לא גליתי. יעדע פלאן וואס אידן האבן געמאכט צו ברענגען משיח, די מאמענט דעי סעד די פלאן, איטס וואן אוו דעיר סגולות איט שודנט ווארק. אנלעס ביי ווען יור סעיאינג איט, יו העוו א ריעל פלאן האו דיס סעיאינג איז גאנא ליעד טו איט העפענינג. לייק מיסטער בנימין זאב. חוץ פון דאס, אויכעט צריך לעיין וויפיל ס'א חלק האט געשאדט אויכעט פאר די פלאן אויך. און אפשר אסאך נאך מענטשן, איך גיי נישט, איך זאג נישט, אסאך מענטשן האבן געהאט פלענער און ס'איז נישט געלונגען, נאט פאר דעיר פאולט, איך קען נישט אריינגיין, איך ווייס נישט. די פאקט איז, לאמיר זאגן, אדער אויב האט עס געארבעט, איף יור, איף יור א פען אוו וואט דעט דיד, דען זייער גוט. איך ווייס נישט. איך בין פון די, קינדלעך קינדלעך יעצט איז נישט די שמועס, איך זאג דיך נאר א פשוטע זאך, צו רעדן וועגן זאכן רואינס דעם ווערי אפען, ווי דאנט נאטיס דיס ענאף, ווער ווערי מאטש אינטו אינטעלעקט און אינטו פרידאם אוו ספיטש און אינטו פרידאם אוו טאט, אלס זייער גוט, באט מען דארף געדענקען דער סקווערער רבי האט געהאט מער רעכט ווי אונז מאכן אים, אקעי? די רגע וואס מען זאגט א זאך און ס'ארבעט נישט, און און איט רואינס די פאוער אוו דעט ווארד איווען, רייט? דערס סאו מעני גוד ווערטער און גוד איידיעס דעט ביקאוז אוו דעם ביאינג סעד טו מאטש דעי ביקאם קלישעיס און נאו דעי דאנט ווארק ענימאר. ווארדס געט יוזד אפ, איטס דזשאסט לייק דזשאסט לייק א גאן, דזשאסט לייק א שעל, מען שיסט עס קען מען עס נישט נאכאמאל שיסן, יו אנלי העוו וואן טיים טו שיס איט, אר טווייס, אר טרי טיימס, איי דאנט נאו, דערס א סערטען אמאונט אוו טיימס, און די בעסט איידיעס, איטס, יו העוו טו ריעלייז דיס, ווי ווי העוו אינווענטעד דיס איידיע אוו משיח, מאסט מאר אר לעס די דזשוס אינווענטעד איט, עז פאר עז איי קען טעל, ענד ווי יוזד איט אפ וועי טו מעני טיימס, ענד נאו איט דאזענט ווארק ענימאר, עט ליסט נאט אין די וועי ווי טאט איטס גאנא ווארק א לאנג טיים עגאו, אפשר דארף מען מאכן א נייע וועג, עפעס א נייע סוד, איך ווייס נישט, ס'דא דא א עכטע פראבלעם. און יעדע זאך וואס מ'זאגט אויס ווערט אזוי, אדער די ערגערע זאך וואס קען געשעהן איז אז א משיח שקר. איינער וועט קומען און זאגן, אה אה, דער רמב"ם האט געשריבן הלכות זרעים, יעצט קען מען מאכן געבן מעשר, האלא, וואס טוט זיך, דיין מעשר טוט נישט קיינעם גארנישט אויף, כ'האב נייעס פאר דיך, נישט דאס האט די תורה געמיינט, די אייבערשטער האט עס נישט ליב, האט נישט פון דעם גארנישט, קיינער האט נישט פון דעם גארנישט, ס'איז א געהעריגע עבירה. געהעריגע עבירה, ס'האט נישט גארנישט, אפשר איז א זכר אז ווען משיח וועט קומען ווען מען קען אפשר, מעיבי, מעיבי, מעיבי איטס בחינת הציווי לחצי עירום, באט וואס איז די שיעור פון פון אפילו די הציווי לחצי עירום איז א סיקרעט וואס מ'טאר נישט אויסזאגן. נו רש"י זאגט עס אויס. דארף מען, עגעין, צריך לעיין, ווייל ווייל רש"י האט עס געטון הייסט דאך שוין מ'מעג. מיינט נאך שוין ווי די רמב"ן מיינסט, באט וואטעווער, ס'שטייט אין די גמרא, ס'קומט דאך פון ערגעץ. אין עני קעיס, ווי האוו טו בי ווערי קעירפול אבאוט דיס, דיס איז א ריעל פראבלעם, ענד אגעין, עספעשעלי איף יו נאו דעט, אז אונז ווייסן טאקע אז מ'דארף טון זאכן הלכה למעשה, נישט נישט קיין ענין פון רעדן, און ס'איז א עבירה צו רעדן ווען ס'קען זיך נישט ווערן אויסגעפירט, איט מעיקס טינגס ווארס, ס'דא א, ס'מאכט עכט זאכן ערגער, און איך איך מיין אמת'דיג אז אסאך וועגן ווי משיח האט געקענט קומען האבן גערואינט געווארן ווייל מענטשן האבן גערעדט וועגן דעם. וועגן מענטשן האבן גערעדט וועגן דעם. יעס. ענד ענד סעקאנדלי איט מעיקס טינגס פעיק, טורדלי איט מעיקס טינגס פעיק, רייט? ס'מאכט מענטשן זאלן זאגן אז זיי טוען דאס ווען זיי טוען עס נישט, המנקרא בחינת משיח שקר. אז וואס? אז וואס? כ'האב נישט געהערט. ווען מ'זאגט זאכן, מ'מאכט מענטשן מיינען אז ער טוט עס. למשל, דער רמב ם האט געמיינט אז ער טוט א מורא'דיגע, כ'זאג אייך א משל, משל ממשי, ס'איז געשען אפאר וואכן צוריק, אפאר יאר צוריק טעקניקלי, ביי מיר איי לייק טו עקזעדזשערעיט. יא, אויך א פראבלעם אפשר. דער רמב ם האט געזאגט אז וואס איז משיח? ס'קומט איינער און ער לערנט תורה און ער האט געטרייט צו מאכן א משיח, ער האט געטרייט זייער שטארק אז וואס ער זאגט, ביי די וועי דער רמב ם האט געזאגט איך זאג נישט וויאזוי משיח גייט זיין, און איך מחדש געווען אז איינע פון די ריזענס איז וועגן דעם. ער זאגט אנדערע ריזענס. ביקאוז דיס דאזענט ווארק, יו העוו א האול קאמפליט פלאן, האסט אפגעשריבן א פלאן אז דו געבסט איבער פאר די שונא, וואס ביסטו משוגע? דו מיינסט אז די סטרא אחרא הואעווער דעט איז ליינט נישט די רמב ם? ליינט נישט די אברבנאל'ס גאנצע פלאן פאר וויאזוי משיח וועט קומען? ער האט עס גלייך געליינט און ער ווייסט שוין אז יענע פלאן גייט נישט געשען. דאנט בי סטופיד, זאגט די רמב ם, ניין ניין לאז דיך אפ. אלעס ווען ס'וועט געשען וועסטו זען. איטס לייק עני סיקרעט פלען, יור גאנא סי איט ווען איט העפענס, איים נאט גאנא טעל איט יו נאו, וואס פארוואס ווער דיינע, זאג מיך די פלאן וויאזוי גייסט פונקטליך וויאזוי מ'גייט גיין אין עזה, ענק זענטס משוגע? איף דער איז א ריעל פלען הי שוד הי שודנט טעל עניוואן, מעיבי הי העז נאו פלען, איך ווייס נישט, באט לאמיר זאגן, קיינער ווייסט נישט, באט לאמיר זאגן אז ס'איז דא א פלאן, דארף ער זיין משוגע צו פארציילן, און מענטשן בתמימות, זאג מיך די פלאן, העלא? ס'גייט נישט אזוי, די פלאן ארבעט ווען מ'זאגט עס נישט. איך קען דיך זאגן איין זאך, אז ווען ס'וועט געשען, וועסטו זען אז ס'איז געלונגען, אז ס'איז געווען א גוטע פלאן. דאס זאגט דער רמב ם. איך קען דיך זאגן איין זאך, ס'וועט געשען, וועסטו וויסן פונקטליך וואס איך האב געמיינט, די אלע רמזים, די אלע פסוקים, די אלע מדרשים. ביז דעמאלטס, איך זאג דיך נישט אויס. ענד דיס איז די וואן אוו די די רמב ם, עטליסט אין וואן פשעטל וואס איך מאך היינט, ער וויל אמת'דיג אז ס'זאל געשען, ער וויל, ער וויל, ער איז, אגעין איף יו, איך וויל נישט רעדן וועגן משיח, איך האב שוין גערעדט גענוג וועגן משיח, די, ער וויל עכט אז משיח, ער וויל עכט אז משיח זאל זיין רעאליסטיש, ס'דא, ס'דא א מצוה צו זיין משיח, אדער א מצוה צו, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי ס'גייט אריין אין די גדר, באט ס'דא אזא זאך וואס הייסט משיח, און איט העז טו בי עיבל טו ווארק, ענד איטס נאט גאוינג טו ווארק ביי עדינג מאר מדרשים טו די פייל אוו מדרשים דעט סעי האו איטס גאנא ווארק, איטס גאנא ווארק ביי מינימייזינג דעט אמאונט אוו מדרשים, ענד דואינג אנלי די אמאונט דעט איז גאנא העלפ פיפל איידענטיפיי איט ווען איט עקטשעלי העפענס ענד ווארק טאורד איט עקטשעלי העפענינג, דעטס וואט די רמב ם דאז, קאוז ער דארף דאך די צווייטע זייט, ער קען נישט אינגאנצן עס אוועק נעמען, ווייל דעמאלטס וועט עס נישט געשען אויך נישט, סאו ער דארף בעלענסן אזוי, און ס'האט נישט געארבעט, ס'איז געווען זייער אסאך משיחי שקר, עספעשעלי וואן דעט ווי נאו אוו, דעט ביקאוז אוו די רמב ם מינימייזינג די תנאים פון משיח, סעד אקעי איך בין משיח. רייט? למשל, כ'וועל דיך געבן א סטופיד משל, נישט א היינטיגע משל, א אלטע משל, נתן העזתי קעים אראונד ענד סעד, איך האב געמיינט, איך מיין א צווייטע, אבער רבינו נתן העזתי, איך קעיר נישט, הרב נתן העזתי איז געקומען און געזאגט אז ער האט א משיח, ער האט א פראפאוזעל פאר ווער ס'איז זיין משיח. איז געקומען די רבני סאמווער, רבי יעקב ששפוט האלטן אין איין זאגן, זייער גוט, ברענג א הלכה, ביסט א נביא, ברענג א אות ומופת, זיי ווייז, ער האט נישט געמאכט. ער האט געזאגט, ניין זיי האבן נישט געמאכט, די אלל אוו די לעטערס ביטווין ששפורט ענד די רבנים אוו עזה און ירושלים אר, וואס איז די מופת וואס נתן האט געוויזן? אקעי, און עט סאם פוינט נתן קאמס אפ, יא איטס טרו סטארי, העפענד אין ווען? אין שנת, לאנג טיים אגאו. יעצט, און און איינע פון די זאכן וואס נתן, וואן אוו די ענסערס דעט נתן קאמס אפ וויט, אדער הרב נתן לפי דעתך, איז, כ'ווייס נישט. איז, נישט קיין חילוק, איך האב זיין ספר. איז אז, איז, קינדערלעך, אקעי, אונז זענען נישט געקומען דא צו ווייזן אז אונז זענען קלוג, דאס דאס הייסט אויך, איך בין קלוגער פון אלע מענטשן מיינען אז ער איז א נאר און איך ווייס, אקעי, שכוח, וואס האב איך פון דעם? ניין ניין, איטס א פראבלעם, מ'דארף עס אויף, מ'דארף תשובה טון אויף דעם, איים סיריעס, דיס איז נאט א דזשאוק, וויר נאט גאנא געט עניוועיר ביי בינג, שאואינג דעט וויר סמארטער. איך מיין מיך, איך מיין נישט דיר. יא, איי עקסעפט. ער קומט אויף מיט אן איידיע און ער זאגט אז ווי אז דער רמב ם זאגט אז א מלך משיח דארף נישט מאכן קיין מופתים, אקעי ער איז א נביא ער האט אביסל א פראבלעם דער רמב ם זאגט אז א נביא דארף יא מאכן מופתים, באט היז בעיסיק ארגומענט ביקאמס, ענד דיס ביקאמס א ווערי קאנסיסטענט ליין דעט הי טעיקס, אז דאס וואס מענטשן גלייבן אין משיח דאס איז אליינס א ראיה אז ער איז משיח. ביקאוז וויי שוד דעי בעליוו אין איט? מעיקס נאו סענס. אלא מאי. די ראיה פון גאט. דאס איז די ראיה. יא, דער איז סאטש א ראיה. יא, דער איז סאטש א ראיה פאר גאט. על כל פנים, איטס א ליין, איטס א ווערי, עקטשעלי, איטס עקטשעלי א ווערי סמארט ליין, איטס נאט עז סטופיד עז יו טינק איט איז, איי טינק איטס א דזשיניעס מאוו, ענד איטס איווען טרו. איי טינק איטס, איי טינק, איט וואס יוזד ביי א לאט אוו פיפל ביפאר ענד אפטער. איי טינק דעט איטס איווען טרו. איטס איווען די שיטת הרמב ם. ביקאוז די רמב ם סעיז, אין די ענד אוו הלכות משיח, אז דריי נישט קיין קאפ, ווען משיח העט האבן געקומען, דעמאלטס וועט מען וויסן אז ס'איז געווען משיח. אין אדער ווארדס, דאונט טעל מי אז משיח אינו צריך לעשות מופתים, ער דארף נישט קומען קודם מאכן א מופת, ער דארף וואס זיין מופת איז צו זיין משיח. דעטס היז אנלי מופת דעט הי העז טו דו. ענד דיס איז ענד אוו קאורס דעט קאוזד דעט פראבלעם ענד איט קאוזד מעני אדער פראבלעמס לייק פיפל סעינג א סערטען גיי אין ברוקלין וואס די משיח אלדאו הי דידנט דו עניטינג אינטערעסטינג ביקאוז מ'קען עס אריינלערנען ביקאוז מ'קען עס אריינלערנען אין די רמב"ם און ס'איז אמת כמעט אז מ'קען עס אריינלערנען אין די רמב"ם נישט ממש אבער אזוי ווי די רמב"ם האט געקענט אריינלערנען זיינע זאכן אין די חומש קען מען אויך אריינלערנען דאס אין די רמב"ם נאר די פראבלעם איז אז די מינימייזעישן דעט די רמב"ם איז טרייענג טו מעיק איט ריעליסטיק טורנד איט אינטו הייפער אנריעליסטיק ווייל ער איז יקוף כל ישראל ווייל ער מאכט א מבצע תפילין ס'העלפט מיך זייער שטארק. ס'איז נישט דא קיין וועג ארויס, איך האב נישט קיין וועג ארויס, איך זאג דיך א פראבלעם, די שיעור איז געקומען, די שיעור איז געקומען, איך האב נישט קיין וועג, די שיעור איז געקומען באופן כללי, באופן כללי, דיס איז א סיריעס פראבלעם, ווערי סיריעס פראבלעם, אוי לי אם אומר אוי לי אם לא אומר, ס'איז עכט א סיריעס פראבלעם, אונז זענען אלעמאל מכריע אויף די זייט פון יא זאגן, דעטס אווער שורש נשמה, אבער מ'דארף וויסן אז ס'איז נישט קיין דזשאוק. און מען דארף אויך נזהר זיין פון לשון הרע און פון סתם זיין קלוג און פון און עטליסט איינמאל יעדע דרייסיג מאל נישט זאגן עפעס ווייל ס'קען אויך אויפטון נישט זאגן. אסאך מאל. דערס א ווערי ביג סיקרעט דערס א איד און שוין דערס א ביג פראבלעם וויט דיס ביקאוז יו דאנט סי דאוז טינגס ביי דעפינישאן. ס'דא זייער אסאך זאכן, זייער אסאך מלחמות זענען נמנע געווארן, און זייער אסאך צרות זענען נישט געשען, און זייער אסאך זאכן זענען אפילו יא געשען, ווייל מענטשן האבן זיך געהאלטן די מויל אין די ריכטיגע צייט. איטס דזשאסט דעט ווי דאנט, נאט עיבל טו רייט בוקס אבאוט דעט, ביקאוז. עקזעקטלי. ס'איז א גרויסע פראבלעם. דערס א, דערס א נייס בלאג פאוסט ביי סאמאן, איטס קאלד די ווירטשו אוו סיילענס. די ווירטשו אוו סיילענס איז ווערי הארד טו טאלק אבאוט, באט איטס א ריעל ווירטשו. איטס נאט א דזשאוק. טון עפעס למעשה דארפן מענטשן רעדן דאס. מען דארף רעדן איין ריכטיגע ווארט אין די ריכטיגע צייט און קיין איין ווארט נישט פארדעם און קיין איין ווארט נישט נאכדעם. מאטש אוו די טיים. איטס א טרו טינג, איך קען נישט, איך קען נישט, איך רעד יעצט זייער אסאך ווערטער. דזשאסט א פעקט. איך זאג דיך, איך זאג דיך נאר אלץ די פראבלעם, פארוואס דאס איז א עכטע פראבלעם. און מאסט אוו די טיים, עגעין, איי טינק דעט ווי אלוועיס ענד אפ סעיאינג איט. פאר דעם אין סאם סענס, מעיבי נאט. סעיאינג וואט? נאט שאר. סעיאינג די ראנג טינג? סעיאינג, סעיאינג טינגס, באופן כללי. אין רוב פון די, די רמב"ן זאגט והשם הטוב יכפר, איך האב אויסגעזאגט, ווער האט דיך צוגעזאגט אז די אייבערשטער גייט מכפר זיין? אפשר והשם הטוב יעניש? פרעג בעסער. איז א מין דזשאוק דאס. רייט, אין אנדערע ווערטער. דאס קען זיין, און ס'קען אויכעט זיין אז ס'איז דא א גרויסע יצר הרע פון אויסזאגן, און רוב צדיקים האבן נישט עומד געווען אויף די יצר הרע. און ס'האט געשאדט. קען זיין. דער רבי נחמן ברסלבער, איך האב געזען רבי נחמן ברסלבער פארציילט אין חיי מוהר"ן, חיי מוהר"ן שטייט אזוי, איך האב דאס נאר א שיעור חסידישע מעשות, אין חיי מוהר"ן שטייט א מעשה, אז רבי נחמן האט בסוף ימיו, דאס איז לייק וואן אוו היז רייט פארט אוו היז השגה אויף פשיטות בסוף ימיו, האט ער געגעבן א זאג פאר פאר זיינע חברה, אז ענק ווען ענק טוהן תשובה איז עס א ווארטלעס, ענק האבן כוונות און ענק מאכן ווערן פרום און ענק זאגן תהלים ותיקון הכללי, ענקער תשובה ארבעט נישט, ווייסט וואס איז תשובה וואס ארבעט? מיין תשובה, איך טוה פלעין תשובה, אמאל טוה איך זאכן מיסטעיקס, און איך האב חרטה, און איך זאג איי'ל טריי נאט טו דו איט אגעין, ווערי סימפל, איי דו ריעלי תשובה, און דעטס וויי מיין תשובה טוט מער אויף ווי ענקער תשובה, דאס איז ר' נחמן טעללינג היז חסידים, און ער זאגט למשל. למשל איך קען ענק זאגן, און ער פארציילט אז ער איז געפארן אויפן וועג פון אומאן, דער וואס א שריפה און הי העד טו מוף טו אומאן דען, און אויפן וועג האט ער געזאגט עפעס א ווערטל, הי ווענט טו סאמאנס האוז, נחמן נתן, און ער האט געמאכט עפעס א רמז דערפון, ענד ענד הי סעד הי ריעלייזד דעט דעט וואס א מיסטעיק, הי שודנט האוו סעד איט. איט אנלי מעיקס טינגס הארדער, ס'איז א גוטע רמז באט עס מאכט נישט, העלפט אים נישט, עס אנלי מעיקס טינגס הארדער, פאר וואטעווער ריזען, פאר דיס ריזען, פאר די רגע זאגט עפעס אויס הייבט זיך אן א פראבלעם. כ'האב עס נישט געדארפט זאגן, און ר' נתן האט, און ר' נתן חסיד וואטעווער דעט הי וואס, טרייד טו סעי, אבער דער רבי האט דאך אוודאי געווען געהאט א חשבון פארוואס ער זאגט דאס, און איך געדענק אפילו די חשבון, ביקאוז הי וואס עקספלעינינג טו הים אז כ'וואלט נישט געוואלט זאגן באט ס'איז געווען, זאגט יא יא, אבער ס'איז געווען א מיסטעיק און איך טו תשובה. זייער פשוט, אפילו גרויסע צדיקים מאכן די מיסטעיק, דיס איז די מיסטעיק אוו אלל ריעל אלל ביג פיפל, דיס איז די קיינד אוו מיסטעיקס דעט דעי מעיק. מ'דארף וויסן די צייט, איי דאנט נאו, איטס א פעקט. און מ'דארף אויך וויסן, אגעין, יא, סאמטיימס די נאט טו בי קווייעט איז אלסא א טינג, ס'נישט קיין, ס'קען נישט געשען. שוין, וואס איז. זאגן און דער וואס פאר פארשטיין פארשטייט, און דער וואס פארשטייט נישט פארשטייט עניוועי נישט. דערס א לאט אוו חכמות, דערס א לאט אוו חכמות, דערס א לאט אוו וועיס אראונד, ענד נאט אלל אוו דעם ווארק, ענד אפען. יא, אזוי ביי יא. נו יעצט דארף איך זיין שטיל און אהיים גיין, הא? עניוועיס. די רמב"ם ווערי מאטש טרייד עקשעלי טו געט אראונד דיס פראבלעם אין סאם סענס אין משנה תורה, רייט? מורה נבוכים איז אפיציעל נישט פאר יעדער, ער זאגט דארט האט ער אזוי ווי דו זאגסט ער האט פאטענטן וויאזוי נישט אויסצוזאגן, אבער אין משנה תורה זיין פאטענט איז צו נאר זאגן די הלכות, נאר זאגן וואס עס שטייט אין די פריערדיגע ספרים, און כאילו ער איז נאר מסכם און נישט מחדש גארנישט נאר ווען ער זאגט יראה לי וויטש איז לייק טווענטי פייוו טיימס אין די האול רמב"ם וואטעווער. סאם נאמבער לייק דעט, טענס אוו טיימס, ס'נישט דא אפילו, איך ווייס נישט אויב ס'דא אפילו הונדרעט יראה לי'ס, איי דאנט נאו, יו קוד קאונט, איי האוו נאו איידיע, איטס ווערי ליטל רעלאטיוו טו די האול רמב"ם. ענד וואס ער וויל אמת'דיג זאגן, זאגט ער אין זיין ארגאניזעישן, אזוי ווי אונז זאגן אלעמאל. וואס ער זאגט נישט. און וואס ער זאגט נישט און וואס ער זאגט יא, און ווי אזוי ער ארגאניזירט עס, ער געבט קעפלעך פאר זאכן, וואס שטייט נישט פארדעם און נישט נאכדעם, און אזוי ווייטער. און איינע פון די גרויסע זאכן וואס ער האט געטון, און ס'איז נישט נאר דעם, נאר אזוי ווי אונז זאגן, איך מיין, און כ'וויל צוריק גיין, צוריק גיין צו די צד, פאזיטיוו סייד, איי דאנט האוו א סעלושען פאר די פראבלעמס דעט די טינגס דעט ער האט אויסגעזאגט ער האט נישט געדארפט אויסזאגן. איך בין, איך האב אסאך הכרת הטוב פאר די עבירות פון די אלע צדיקים, ווייל נישט וואלט איך נישט פארשטאנען גארנישט. באט דעי סטיל מייט האוו בין ראנג אווער דעם. פארשטאנען פון ווי זיי קומען? מיענינג ווי זיי האבן געטראכט? יא, טו מי, עווערי טיים, ס'איז אזוי ווי די רבי'ס עבירות וואס זענען אונזערע מצוות, די אלע מענטשן וואס האבן געטון די עבירות, למשל ר' נחמן ברסלבער סעד א טאוזענט טינגס דעט הי נעווער שוד האוו סעד, דעטס, לעטס בי ריעל. איף הי וואלד האוו בין א סיריעס פערסאן, איף הי וואלד האוו בין א ליטעל מאר מעטשור, הי וואלד האוו נעווער סעד מאסט אוו די טינגס הי סעד. הי וואס נאט, און לכבוד דעם ווייסט נישט ווייסט נישט ווי ס'זעט אויס א צדיק פון די אינסייד. איטס א גרעיט טינג, איים סאו, ווייסט אונז יא. ווי האוו א גרעיט הכרת הטוב פאר הים, באט איט וואס ראנג פאר הים. הי אנלי, הי אנלי מעיד טינגס ווארס פאר הימסעלף ענד פראבעבלי פאר די ווארלד ביי סעיאינג דאוס טינגס. וואס איז די עצה? מ'דארף עס זאגן שטילערהייט און נאר אויסזאגן פאר די דריי, איך ווייס נישט וואס די עצה איז, וואט הי דיד וואס ראנג. מ'טאר נישט, ס'איז א איסור. ס'איז גורם, עד היום הזה, עד היום הזה ליידן אונז פון דאס, אקעי? ס'איז נישט קיין דזשאוק. גיי אין רחוב החומה השלישית וועסטו זעהן, למשל, פאר א סטופיד משל. אקעי, וואס איז עס? וואטעווער, עפעס א רמז. על פי קבלה. ס'איז געווען דריי חומות ארום ירושלים, און דאס איז מרמז. קיצור. על כל פנים. על כל פנים, מ'קען נישט, מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין חטא, ס'איז געווען א חטא. און איך האב זייער א גרויסע הכרת הטוב פאר די חטא וואס דער צדיק האט געטון. די גמרא זאגט, איך רעד נישט פון גארנישט, די גמרא זאגט בואו ונכיר טובה. אקעי אפשר טאקע. דאס איז די קלענערע פראבלעמען נאך. נאט שור, יש לעיין. דאס איז פארט פון די פראבלעם. דעטס די סעקאנד פראבלעם, דעטס די סעקאנד פראבלעם דעט איי סעד, איט ביקאמס פעיק. דאס איז פעיק. אז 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 מ'קען מער נישט טון דאס, עווערי טיים יו העוו א סיקרעט פלען ענד יו טעל סאמאן, איט דאזענט ווארק ענימאר, רייט? ענד מאסט אוו די גוד פלענס אין די ווארלד העוו טו בי סיקרעט פלענס. פארקערט, דו זאגסט ער האט מגלה געווען וויאזוי א צדיק זעהט אויס טאקע, סאו דו קענסט אביסל צושטרעבן צו דעם, אדער קענסט איך האב געזאגט איך האב אסאך הכרת הטוב פאר אים, ס'האט געשאדט פאר אים און פאר די וועלט אין די ענד. איף אן די בעלענס איט דיד מאר גוד טינגס דען בעד טינגס, מ'קען מעיין זיין, איי דאנט נאו, דעטס א ווערי גוד קוועשאן. איטס אן עבירה לשמה, אפשר איז טאקע אן עבירה לשמה. איך בין מסכים, אן בעלענס, איי דאנט נאו די ענסער, דעטס וואט, דיס איז די קיינד אוו טינג דעט איי דאנט האוו אן ענסער, און ס'נישט קען נישט זיין קיין ענסער פאר דעם, דאס דאס קען זיין, און ס'קען אויך זיין, ס'קען זיין אסאך זאכן, איך ווייס נישט, איך האב שוין געזאגט וואס איך האב צו זאגן, זעסט? ס'קען זיין ס'איז איין תאווה וואס איז א תאווה וואס קיין איין צדיק האט נישט געקענט איינהאלטן. אסאך צדיקים האלטן זיך יא, דזשאסט טו בי קלעיר. ווי דאנט, איי דאנט לייק דאוס צדיקים קאוז איך האב נישט פון זיי גארנישט, ס'איז א פראבלעם, מ'קען זיין טיף, איך האב נישט קיין סעלושען, איך זאג נאר אז ס'איז א פראבלעם. יעצט, יעצט, יא, נאכדעם וואס ס'איז דא אנדערע צדיקים קען איך האבן פון אים אויך. וואס? אפשר וועל איך ווערן אזוי ווי אים. סאו למעשה, געט טו די פוינט. פארוואס? ניין, די שויס, די מ'דארף קענען, די חסידים זענען געזעצן דארט, אדערווייז איט דאזענט ווארק. ר' מענדל ווארקער פלעגט פירן טיש פאר זעקס שעה און נישט זאגן קיין איין ווארט, איט וואס אן עמעזינג טיש, יו שוד האוו קאם טו דעט טיש, איים שור יו וואלד האוו אנדערסטוד א לאט אוו טינגס ביי קאמינג טו דעט טיש. ער האט געזאגט איין ווארט אן עפעס אזוי גייט די מעשה, איך ווייס. מיד קיבל עליו מרותו. על כל פנים, דאס איז א עכטע פראבלעם. דער רמב ם טרייט זייער שטארק, לאמיר זאגן וואס איך טראכט דער רמב ם טוט, איך דארף מלמד זיין זכות, יא, איך קען דאך נישט זאגן נאר קריטיק. דער רמב ם טרייט צו סאלוון די פראבלעם, וואס טרייט ער צו סאלוון די פראבלעם? קודם כל מיט דעם וואס ער זאגט מאכט נישט קיין אייגענע מצוות, ער וואלט געקענט מאכן אייגענע מצוות, ענק ווייסן אז יעדע איד וואס שרייבט א, יעדע עכטע איד, מענטש, אוו וויטש דער אר ווערי פיו, די ברסלב'ער האבן איין, האבן א ריכטיגע ווארט, ס'הייסט יחידי הדורות, באט דעי דזשאסט האוו די ראנג נעימס, באט די רמב ם וואס וואן אוו דעם, רייט? איטס לייק וואן אין א, נאט אין וואן דזשענערעישאן, אין מעני דזשענערעישאנס דעט קוד האוו, אזוי ווי די גמרא זאגט ראוי עזרא שנתנה תורה על ידו, רייט? ער וואלט געקענט מאכן זיין אייגענע תורה. מ'דארף האבן אסאך הכרת הטוב פאר די רמב ם אז ער איז געבליבן א פרומע איד, ענק ווייסן? מענטשן כאפן נישט, די פרומע זאגן אה, ס'איז נישט געווען פרום, די פרייע זאגן אה, ס'איז געווען פריי. נאו, יו האוו טו, ווי בתור אידן דעט בילאנג ביי, נאט ביי טשויס, טו דיס סאסייעטי, ווי האוו טו האוו הכרת הטוב דעט סאמאן עז גרעיט עז די רמב ם, קען, יא, געטרייט, נישט קיין סאך, נאט ריעלי, נאט ריעלי, הי וואס ען אינדיווידזשועל, ער האט געקענט טון וואס ער האט געוואלט, איך ווייס נישט ממש, הי וואס אלסא לימיטעד ביי וואטעווער היז ריעליטי וואס. נישט קיין חילוק, מ'דארף האבן הכרת הטוב פאר אידן אזוי ווי א איד אזוי ווי די רמב ם, וואס ער איז געבליבן א איד, ער איז נישט סתם געבליבן א איד, נאר ער האט געטרייט צו אמת'דיג צו העלפן די אידן. אזוי ווי דער רמב ם זאגט, איך אין זיין בריוו, איך האב געמיינט לשם שמים שרייבן א ספר, איך האב געזען א פאלק אן קיין ספר החוקים, און הי אנדערסטוד דעט דיס איז נאט א וועי, ענד הי טרייד טו העלפ די דזשוס. קאוד הי האוו ביקאם א מוסלים ענד בין די וואן אוו די מאסט אימפארטענט מוסלימס? יעס. איט וואס איזי פאר הים, איט וואס עקטשעלי אפערט טו הים. און אונז קוקן עס אן אז אה, וועגן די הייליגע רמב ם, טאקע וועגן דעם האט ער געקענט מאכן די זעלבע שטיקל תורה אויף אידישקייט אויף ער קען, נישט נאר הי וואס פרענדס וויט די פיפל דעט ווער דואינג דאס שטיקלעך תורה פון מז ל, ליטערלי פרענדס, נאט פרענדס קאוז הי רעד דעיר בוקס, הי ניו דעם פערסענעלי. הי ניו דעם פערסענעלי. און איך מאך נישט כאילו די רמב ם האט געהאט א נסיון זיך צו שמד'ן, איך מיין צו זאגן, ער האט געקענט מאכן אן אנדערע תורה, איך ווייס נישט. הי קאודנט העוו, הי קוד העוו, הי פריטי כאריזמעטיק אלסא. ער קען צוזאמנעמען א ארמי און מאכן זיין אייגענע שטאט, איך ווייס נישט, ער קען טון אסאך זאכן, אפשר נישט, איך ווייס נישט. מען דארף. וואט איים סעיאינג איז. וואט איים סעיאינג איז, נאו, מאסט פיפל דאנט העוו א השגה אוו עניטינג. סאמאן לייק הים, דעט הי קען טון, הי קוד העוו דזשאסט, נאט וואט איים טרייאינג טו געט עט, איז איך האב געזאגט לעצטע וואך, אונז קענען נישט פארשטיין קיין מצוות נאר אויב אונז קענען מאכן מצוות. רייט? די רמב ם, איך ווייס נישט אויב עכט אויב ער האט געקענט ביי די וועי, איים סעיאינג דיס מייט בי עקזעדזשערעיטינג קאוז הי דידנט העוו דעט, הי דידנט העוו אינאף אימעדזשינעישאן, ניין ניין, אבער אן אנדערש, נישט קיין חילוק, ניין ס'איז דא ס'איז דא דא א עכטע הערה, נישט קיין חילוק, לפי די רמב ם'ס אליינס אייגענע וועגן ווי אזוי ער רעדט, אבער ער וואלט געקענט, אדער איינער אנדערש וואלט געקענט מאכן אייגענע מצוות, וואס נעמען די 613 מצוות, וואס פעלט עס אויס? מ'קען מאכן 613 אנדערע, וואטס די ביג פראבלעם? יו דזשאסט העוו טו העוו חסידים טו ליסן טו יו, איטס נאט סאטש א הארד טינג. נאו אגעין איף יו אנדערסטענד וואט מצוות אר פאר און וואט דער טרייאינג טו דו, לייק, ביי די וועי לייק, איך זאל זאגן א נאמען? ראסל. ניין! איך רעד פון נאר פון אידן. כ'וועל נישט זאגן הויך. איך רעד נאר פון אידן. אזוי ווי אסאך חסידישע אידן האבן געטון פאר אים און נאכדעם. דעי ווער נאט העפי וויט האו די תורה ווארקס פאר דעם, סאו דעי מעיד דעיר אוין מצוות. למשל? גיין צום טיש פרייטאג צונאכטס. ביג דיעל, וואס איז ביג דיעל? יור לוקינג עט, וואט אר יו טאלקינג אבאוט? דיס איז די וואן אוו די סיקסטי טינגס דעט א חסידישע איד העז טו דו, איטס א מחלוקת איף יו העוו טו עווערי וויק, אר וואנס אין א מאנט איז ענאף, אר וואנס א יער איז ענאף, ס'איז אלץ חקירות, און גיין צו די מקווה, דעי מעיד א האול ניו סעט אוו ריטואלס, דעטס וואט מצוות אר, עטליסט וואן אוו די טינגס מצוות, אדער טינגס דעט מצוות אר, דיס איז קאלד מעיקינג א ניו מצוה, איך ווייס נישט ענק וויסן, איך קעיר נישט וועגן טעארעטיש צו, איך קעיר נישט, דער רמב ם אליינס האט געמאכט א מצוה, אבער איך קעיר נישט טעארעטיש צו ס'איז, מ'זאגט אז דאורייתא אדער דרבנן, אין ריעליטי דיז אר פיפל דעט מעיד ניו מצוות. דען דעי סארט אוו סארט אוו טרו אוועי די אולד וואנס אין סאם סענס. מ'קען נישט קאמפעירן ס'איז א פאקט. מעיד איט לעס אימפארטענט עקזעקטלי. אגעין איך קעיר נאר וועגן ריעליטי איך קעיר נישט וועגן אידעאלעדזשי. דאס איז איינע פון די זאכן וואס כ'האב געלערנט פון די רמב ם. איך קעיר נישט וועגן וועגן וואס דו זאגסט. די רמב ם קעירט זייער שטארק וועגן וואס דו זאגסט ווייל ער פארשטייט אז דאס מאכט ריעליטי. און די רמב ם האט נישט געטון אזוי. די רמב ם האט געזאגט קוק ס'דא 613 מצוות דעי קאווער עווריטינג. אלל קיינדס אוו אספעקטס אוו יומען לייף, יומען עקספיריענס, און איך גיי נעמען די מצוות, איך גיי שרייבן אלעס וואס מען זאל עס קענען נוצן, מען זאל עס קענען טון, און איך גיי נישט נאר דאס טון, איך גיי ענק אויך זאגן פאר ווער ס'איז נאר שטילערהייט, וואס די פוינט פון די אלע זאכן זענען, און איים גאנא קאנעקט דעם טו די ריעל שלימות, די יוניווערסעל פערפעקשאן אוו א יומען ביאינג, און איים גאנא עקספלעין האו טו יוז די מצוות אין דיס וועי. הי דיד ען עמעזינג טינג דעט נאובאדי ביפאר הים אר אפטער הים עקטשעלי דיד אין דיס סענס. קאוז עוועריוואן עלס אידער דעי קוד דו מצוות און דעי עקטשעלי מעיק דער אוין מצוות, אר דעי דזשאסט קאפי פעיסט משה רבינו'ס מצוות, וואס איז נישט קיין חכמה אויך נישט. און די רמב ם אין סאם סענס איז אויך קאפי פעיסט און מ'דארף אים קריטיקירן פאר דעם באט נישט קיין חילוק. זייער ווייניג, זייער ווייניג, זייער ווייניג. אבער ער טרייט זייער שטארק. די רמב ם איז עקסטרעם, ער האט אפילו נישט געטון וואס בית יוסף האט געטון, אדער די רמ א האט געטון, בית יוסף האט צוגעלייגט מצוות און די רמ א האט צוגעלייגט מצוות. ווי אזוי? צוגערופן מנהג. וואט דו יו מין? בית יוסף זאגט מ'זאל נישט טראגן כפרות. אקעי. זאל יא שלאגן כפרות. וואס? ניין איך זאג נאר, איים טרייאינג טו סעי אבאוט לייק. יא, הי טרייס טו בי ווערי פיור פאר ווערי וועריעס ריזענס. הייבט אן צוצולייגן זייער אסאך זאכן וואס די רמב ם פראבעבלי העד עז מעני מנהגים עז בית יוסף העד. די רמב ם האט אויך צוגעלייגט זאכן פון די גוים. די רמב ם האט צוגעלייגט זאכן פון די גוים. נאו הי דידענט, הי עקטשעלי דעליטעד מאסט טינגס אוו די גוים. הי דעליטעד דעם? יעס יעס, און איווען די טיים דעט הי. נאו די אידעלע איז פון די גוים. וואס? ניין אידעלע איז אלעמאל זיין אייגענע שיטה. און אזוי ווי ער זאגט, ער זאגט קלאר יעדער, נישט קיין חילוק, דאס איז נאך א שמועס. אקעי, וואס איך וואס איך האב געוואלט פון די אלע, פון די גאנצע זאך, פארוואס זאג איך, פארוואס, וויי דיד איי סעי דיס בכלל? ביקאוז. חכמתו מרובה ממעשיו. רייט, סאו דאס איז, דאס איז מיין גאנצע זאך. יעצט, סאו, און די רמב ם שרייבט א ספר וואס איז כולל כל התורה כולה, און וואן אוו די עקספליסיט ריזענס וויי הי רייטס דיס ספר איז, אז יעדע איד, נאו מעטער האו סמארט הי איז, סעיז דיס, נאו מעטער האו סמארט הי איז, אין אדער ווארדס נאו מעטער האו טעלענטעד הי איז, רייט, גייט קענען כל התורה כולה. אזוי שטייט אין די הקדמה. ואפשר שידע אותם הכל בעל לב רחב ובעל לב קצר, אפילו א טיפש, פארשטייט זיך נישט א טיפש גמור, א נארמאלע מענטש, וועט קענען קענען די גאנצע תורה. דיס וואס נאט פאסיבל ביפאר הים אר אפטער הים, רייט? מען דארף קענען לערנען צו קענען וויסן איין הלכה. דער רמב ם זאגט מען דארף נישט קענען לערנען. און וואס גייסטו האבן פון דעם, פון די טיפשים קענען הלכות מלכים? מעיבי יו גאנא מעיק טינגס ווארס, איטס א ווערי סיריעס קוועשאן. באט הי טינקס דעט הי העז טו קריעט די פאסיביליטי. ער ווייסט אז ער האט עס נישט הלכה למעשה, ער ווייסט אז ס'נישט דא היינט קיין בית המקדש ווי מ'איז מקריב קדשים, ער ווייסט אז ס'נישט דא היינט קיין טהרות, ער ווייסט אז ס'נישטא נישט די אלע זאכן, יא, כ'האב שוין געזאגט, מענטשן פרעגן אפילו, יא, טו גאו בעק טו וואט ווער סעינג, וואן אוו די אדער וועיס טו עסקינג די קשיא, אה, די רמב ם זאגט דאך קלאר אז מ'דארף נישט עכט די בית המקדש, און ס'איז נאר א היכי תמצא, וואס שרייבט ער א גאנצע ספר קרבנות? ווייל די רמב ם איז געווען אזא, ענק ווייסן נישט וואס פאר א גוטער די רמב ם איז געווען, די רמב ם האט געוואוסט אז אזוי ווי ער זאגט, ס'איז דא מענטשן וואס ס'העלפט זיי, אז ס'גייט זיי געהאלפן, אז ס'האט אמאל געהאלפן, איך גיי שרייבן א גאנצע ספר נאר פאר צו העלפן יענע איד, אזוי ווי רבי חנניה בן עקשיא, אזוי ווי די אייבערשטער וואס איז מזכה את ישראל. הי נאוס דעט יו דאנט ניד עווערי סינגל הלכה אין משנה תורה טו בי א גוד דזשו, טו בי א גוד פערסאן, באט הי נאוס דעט איטש וואן אוו דעם קען העלפ פאר סאמאן אר אין סערטען סיטועשאן, ענד הי דאזענט איווען וואנט טו בי מוותר אן די איד וואס גייט לעבן לימות המשיח, וואס ער דארף מאכן א מלך און ער דארף מאכן א מלחמת מצוה און ער האט א שאלה פון א יפת תואר, אפילו זיינע הלכות גייט ער שרייבן, דו כאפסט ווי א גוטער מענטש דער רמב ם איז געווען? קיין איין פוסק פאר אים אדער די תורה איז געווען, אגעין די תורה איז נישט קיין קשיא, די תורה איז געווען עכטע מענטשן וואס האבן יפת תואר, די רמב ם דעי ווערנט פאר פייוו האנדרעט יערס ביפאר ענד פאר אר מעיבי א טאוזענט אר מעיבי איווען מאר ביפאר די רמב ם ענד אפטער די רמב ם דער וואס נאו יפת תואר, נאובאדי קעים טו די רב, קוק איך האב געווען א מלחמה, איך וויל דיך פארציילן, איך שעם זיך אביסל באט די יצר הרע וואטעווער, און די רב זאגט אים ווייסטו וואס, דיס איז די סטארי אוו יפת תואר רייט, ווייסטו וואס, נישט געפערליך, ס'מאכט זיך געמאכט יעצט טריי טו טעיק. איים טעלינג יו א סטארי, וואס ווילסטו פון א מדרש? איך פארצייל דיך א מדרש. צדיק, איך פארצייל דיך א מדרש. איך פארצייל דיך א מדרש. און און יו העוו טו לעט רבי לעבן. אוודאי נישט די גמרא געהאט. די גמרא איז סתם געווען געווען פאר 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 ענדזשויאינג לייף. ענד די רמב ם איז הלכה למעשה. אזוי ווי די פסוק, ס'קומט א איד און ער זאגט, און די רב זאגט אים, די תורה זאגט אים, איך מיין יא, באט די תורה פסק'נט עס און די רמב ם פסק'נט עס, נאובאדי ביפאר, ביטווין דיס טו פיפל, אר אפטער מעיבי אין ביטווין סאם טיים איך ווייס נישט, באט אסאך פאר די רמב ם אסאך נאכדעם האט געזאגט ווייסטו וואס, אבער עטליסט זיי א מענטש צו איר, האסט איר, דאנט דזשאסט טראו הער אוועי, דאס איז נישט קיין וועג, נעמען א מיידל און יעצט ביסטו פטור. אה, ווייסטו וואס, א וואוילע מיידל, לעט מי טריי טו מעיק הער אינטו א מענטש, טריי טו בי זיי מגייר, אלע מיני פרטים און תנאים וואס מ'זאל טון, און אויב יא און אויב נישט, און לא חפצת און אם יא חפצת. און משה רבינו דיד עס. רייט? די תורה איטסעלף. ענד די רמב ם דיד איט. און די רמב ם האט עקטשעלי געשריבן הלכות דעט הי טינקס אר אפליקעבל. איך ווייס נישט וויאזוי מ'קען, כ'האב געזען אין לעיקוואד א יונגערמאן האט געשריבן א גאנצע ספר אויף הלכות יפת תואר. שטימט די צייט. יא? יא, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט, פרטי דיני יפת תואר, אקעי. וואס שייך מער פרטים? דו זעסט יעדע סוגיא איז שייך איף יו פוט יור העד טו איט, רייט? ס'איז אלעמאל שייך דא וואס די רמב ם זאגט דאך אז נישט, דא ביסטו. פעלט דא פעלט אחרונים און ראשונים וואס זענען דן אין לפלפולא בעלמא. נישט גרעפיק פרטים, הלכות, לומדות, כ'ווייס פונקטליך אלע שיטות. וואס איז ביז מ'קען יוצא זיין לכתחילה לויט אלע, איי דאנט נאו. נאו, איי דאנט טינק איטס א ספר הלכה למעשה, באט איטס א ספר דעט כאילו, אזוי ווי רבי חיים קניבסקי האט געמאכט א ספר אויף עגלה ערופה, יא, מ'דארף וויסן אלע פרטים. לשון הרע אדער חפץ חיים? יא, ניין, דאס איז הלכה למעשה. אבער, האלא, די רמב ם איז רייטינג א בוק דעט הי דאזענט טינק יו ניד דעט יונגערמאנ'ס בוק, רייט? דארף נישט זיין קיין לעיקוואד יונגערמאן צו קענען, טו ריעד דעט בוק יו האוו טו בי א שטיקל תלמיד חכם. שרייבט זיך אן עיין כסף משנה שכתב איך ווייס וואס פסול. די רמב ם זאגט פשוט איך שרייב יו נאו האו מעני הלכות די האול יפת תואר לייק עווריטינג עלס אין די רמב ם איטס לייק פייוו הלכות אר סיקס הלכות יעצט ווייסטו וואס צו טון. זאל איך עס טאקע טון? אנאדער קוועשן איף יו אר גאנא בי אין די סיטועשן דעט יו האלטסט דארט זאג איך דיך וואס זאלסט טון ענד ענד הי וואנטס עוורי איד טו קערי דיס אין היז הארט דו זאלסט קענען איטס נאט הארד יו קען ריעד די האול משנה תורה טעיק א פיו יערס אוו סטאדי איך ווייס מ'חזר'ט זיך עס איין מ'קען עס מער ווייניגער נישט איטס מעיד טו בי עיבל טו בי לערנד רייט. דאס איז עטליסט די רמב ם'ס ספרים, יא, פרק א טאג אדער דריי פרקים א טאג, מ'ענדיגט עס אין דריי יאר אין א יאר, און דו קענסט עס, מ'חזר'ט עס יעדע יאר, איך ווייס, מ'קען עס. און נאכדעם ווען ער האט זיך געטראפן א עגלה א יפת תואר, וועט ער וויסן וואס צו טון. דער'ס סאמטינג ריעלי עמעיזינג אין דיס. וואס? נו ווייטער. וואס איך? פארוואס? ווייל ס'איז א גאנצע א וויכטיגע הלכה. אקעי, מיר רעדן דעמאלטס, ס'איז נאך צו שרייבן, מען שרייבט צו א סעיף, אויב ס'איז א וואר קריים, איך ווייס נישט, איך, עגעין, איך רעד פון די, אקעי, איך רעד נישט יעצט פון וואס איז, צו מ'זאל עס טון, איך זאג דיך נאר אז ס'איז דא א הלכה פאר די איד, און ס'איז דא הלכות פאר נאך אסאך אידן, און וואס גייען זיין אין די פיוטשער, און וואס זענען, און, און איווען מאר דען דעט, אקעי, און דא איז דא א פראבלעם, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס מיינען אז די רמב ם איז הלכות פסוקות, אזוי ווי, ס'מוז זיין אזוי און ס'קען נישט זיין אנדערש, באט די רמב ם שרייבט עקטשעלי הלכות וויאזוי מ'מאכט א מלך, וויאזוי מ'איז ממנה א מלך. אקעי? טעארעטיקלי איווען אקארדינג טו די רמב ם דיז הלכות אר נאט רעלעווענט עווער סינס דער איז מלכות בית דוד. טעארעטיקלי. רמב ם זאגט אין פרק א', איף יו ריעד איט יו וויל סי, אז זאגט אז ס'דא מלכות בית דוד, נאר מלכות בית דוד, ער זאגט אים נאכדעם אז אפשר קען מען יא, קאמפליקעיטעד. לכאורה, לויט וואס רוב אידן גלייבן איז נישט די הלכה קיינמאל נישט נוגע. דארף טרעפן איין אייניקל פון בית דוד וואס איז א ראוי און ער אוטאמאטיקלי איז יורש. יא? פשטות. אגעין, אקארדינג טו די רמב ם הימסעלף סעיז אין אדער פלעיסעס, ענד אקארדינג טו וואט מאסט דזשוס טינק, איטס מעכב. און די רמב ם צו ס'קומט אויס אין הלכות מלכים אז ס'איז מעכב איז א גרויסע חקירה. איי דאנט נאו. מעיבי איטס נאט. באט דזשאסט מ'קען רעדן. איך, די תורה איז געווען פאר דוד המלך צדיק. כ'רעד יעצט אין די נ"ך שטייט צדיק. גוטע קוועשן, די רמב"ם העז ען ענסער עקשעלי טו דעט קוועשן איף יו עקשעלי וואנט טו נאו. באט הלכה למעשה האלט טאקע אזוי די חקירה. אבער ער שרייבט עס, פארוואס? ווייל מ'קען נישט וויסן, אפשר וועסטו דיך טרעפן אין יענע היסטארי, אפשר וועט זיין א סיטועשאן וואס מ'וועט מוזן מאכן אזוי. ער דארף, און נישט נאר דעם, דער איז אלסאו א סערטען איידיעל אין דיס. זאגט דיך וואס איז די אריגינעלע וועג פון מאכן א מלך, האו דאס איט סטארט, האו דאס, האו דאס מאנארכי סטארט? וועל, וואט דו יו מין, איטס ארעדי, אונז האבן מלכות בית דוד, יא זייער פיין. אבער דו זעסט א מלך, א מלך פון בית דוד ערגעץ אין דיין געגנט? ניין. אקעי, סאו אונז האלטן מער ווייניגער. איך ווייס, צדיק, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס. אונז, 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 דו לעבסט ערגעץ אנדערש. און ער טרייט, ער טרייט צו העלפן פאר יעדע סיטועשאן וואס קען זיין. וואס איז אז, וואס איז אז ס'וועט קומען א נביא און זאגן אז ירבעם איז די קעניג? וואס איז די הלכה? און וואס איז אויב, ער מיינט נישט נאר ירבעם צו מסביר זיין, דאס איז נישט קיין ספר צו מסביר זיין נ"ך, ס'איז א ספר צו מסביר זיין וואס צו טון. וואס איז די הלכות? און וואס איז אויב ס'וועט, און וכו' וכו' וכו'. און אלל אוו דיס טינגס איז הים עקשעלי, ענד איי דאנט טינק, איי וואנט טו סעי קליערלי, איי דאנט בעליוו, ענד איי האופ דעט די רמב"ם דידנט בעליוו, איך ווייס נישט, איך מלמד זכות אויף אים, איך גלייב נישט אז די אלע הלכות זענען זאכן וואס מ'דארף מקיים זיין. אזוי ווי איך גלייב נישט אז די אלע אנדערע הלכות זענען זאכן וואס מ'דארף מקיים זיין. אלעס איז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, אגעין, מ'טאר נישט גנב'נען קיינמאל נישט, יו העוו טו נאו, יו העוו טו דיסייד. באט רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה בהם תורה ומצוות. אין אנדערע ווערטער, הער אויס, הער אויס, הער אויס, הער אויס. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, אין אנדערע ווערטער, אין יעדע סארט מצב, איז נישט קיין שום מצוה צו נעמען א יפת תואר, אקעי? דער רש"י זאגט שוין אזוי, דער רמב"ם ברענגט עס נישט ביי די וועי, דער רמב"ם זאגט יא אויב אויב עס איז געשען. אבער נישט קיין חיוב, רייט? וואלט בעסער געווען אן דעם אפשר. זייער גוט. אבער ס'איז דא אזא סיטועשאן. און די זעלבע זאך איז דא א סארט סיטועשאן, אפשר איז אלעמאל די סיטועשאן, מ'דארף מעיין זיין, וואס דארף מען האבן א מלך, און עס דארף מען א מלך פון בית דוד, אמאל דארף מען א מלך נישט פון בית דוד, אמאל אהער און אמאל אהין, אלל אוו דיס ריעליטיס, און אגעין, דער איז יוזשעלי, די ריעליטי איז ווערי מאטש ביגער דען נשים נזיקין, און מאטש ביגער דען רחיים און רדיים, די ריעליטי אינקלודס מלכות, און ס'דא הלכות וועגן מלכות, און די אלע הלכות אר טרייאינג טו דירעקט מלכות טו די קארעקט מטרה, טו די קארעקט גאול אוו מעיקינג פיפל גוד און אוו מעיקינג די ווארלד גוד, דאס איז וואס זיי זענען פאר, און די רמב"ם מיינט טאקע אז מ'גייט מקיים זיין אלע זיינע הלכות? איך בין כמעט זיכער אז נישט. כ'קען ברענגען ראיות אויב ענק ווילן דווקא אזעלכע בריסקע ראיות, אבער ס'איז פשוט אז בעיני אז דאס איז נישט קיין הלכות וואס מ'דארף מקיים צו זיין. מאוסטלי ביקאוז איטס נאט ריעליסטיק. אלע פון גאנץ הלכות מלכים. נאט איווען וואן סעיף פון דארף מען מקיים זיין. נאר וואס? ס'איז דא אזעלכע מצוות. איף יור מקיים יור יוצא א מצוה. אפילו נישט דאס. דאס זענען, דאס זענען, דאס זענען, דאס זענען, יא ס'איז א מצוה. איך נישט צו ניין. אויב ס'פעלט אויס פעלט עס אויס. ס'איז א פיינע מצוה. ס'איז א פיינע מצוה. ס'איז א פיינע מצוה. צו ס'פעלט אויס? איך ווייס נישט אויב ס'פעלט אויס. דו זאגסט זייער גוט. הרב רבי יואליש זאגט אז ס'פעלט אויס. צדיק. איך בין יעצט, איך לערן נישט, איך גיי אפשר אויב איך ווילסט קען איך באשטעל א שיעור וועגן דעם. איך זאג א שיעור באופן הכי, באופן הכי, יא אבער ווי יעדע זאך, כ'האב שוין געזאגט אסאך זאכן היינט. איך טריי צו זאגן הלכה למעשה, הלכה למעשה זאל מען נישט מאכן קיין מלך. דו פרעגסט מיך היינט, זאל מען מאכן א מלך? ניין. זאל מען מאכן א מלך אפילו אויף בארא פארק נאר פאר די אידן? ניין מ'זאל נישט. איך זאג אז מ'זאל נישט. ענק זאגן אז מ'מוז. איך זאג אז מ'זאל נישט. נאכאמאל, פרעגסט מיך הלכה למעשה אדער פרעגסט מיך טעארעטיש? ביידע. ווי שטייט ביי מלך א גאווערמענט? איי האוו נאו פאר יו, יו דזשאסט מעיד סאמטינג אפ. דו זאגסט זאכן, איך ווייס נישט. נאו יור סעינג לייק מי, אז מלך מיינט נישט מלך און גארנישט מיינט נישט גארנישט, זייער פיין. איך זאג אויך אזוי. איך זאג אבער, ביי די וועי די גאווערמענט איז נאט די מלך, איך בין בכלל נישט זיכער אז די גאווערמענט איז די מלך, מ'דארף מעיין זיין שטארק. אפשר צו. נאכאמאל, ענק זענטס אזוי פאני. פרעג עני ליטוואק וואס לערנט די רמב"ם, מען דארף מאכן א מלך, און די רמב"ם זאגט קלאר אז די מלך'ס זון ירש את המלכות, עס שטייט נישט, דאס איז נישט קיין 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 זייטיגע זאך וואס שטייט עפעס אין א חסידישע ספר, שטייט אין רמב"ם. פירוש רמב"ם. אבער ס'קען זיין מלכי ישראל זעהט מען. איז אלעס הלכות. יא, ס'קען זיין אסאך זאכן. נישט ממש, מלכי ישראל איז. א דיפרענט שמן, און ער קען. ניין ניין ניין, מלכי ישראל איז אז בישוב איז שוין נישט קיין מלך, וואטעווער, דאס די רמב"ם זאגט. מ'קען האבן א, מ'קען האבן א. מ'קען אביסל יא, ניין אקעי, נישט קיין חילוק. די פוינט, באט אגעין דיז אר פרטי הלכות, און איך געקומען דא זאגן אז די אלע פרטי הלכות זענען געשריבן געווארן ווייל אויב עס וועט זיין אזא סיטועשן, אויב עס וועט זיין א מצב וואס איז א גוטע זאך זאל מען עס טון, נישט ווייל אלע אלע הלכות דארף מען טון, מען דארף נישט טון אלע הלכות בכלל, דא איז צופיל פון זיי צו טון. אגב, עס איז נאר געמאכט אזוי ווי אזוי ווי פונקט אזוי ווי איך זאג סטראטעגיס מיין משל, מען דארף עס איז א חיוב צו טון אין יעדע מלחמה אלע סטראטעגיס וואס זענען דא, העוו טו בי סטופיד, נאכנישט יוצא געווען. זיכער איז עס א מצוה. זיכער איז עס א מצוה. אוודאי. קוק אין פ. עס מוחל זיין. קוק אין פרק הלכות מלחמות, ס'איז דא פארשידענע סטראטעגיס. און עס קוקן און עס קוקן עס קוקן אין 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 אנדערע פלעצער, אגעין יו האוו טו בי מפשיט עווריטינג, עס קוקן אין, יא לעט מי פיניש, עס קוקן אין אין אנדערע פלאץ וועסטו זעהן יעדע יעדע סינגל זאך, איך פארשטיי נישט, צו צו זיך פרייען סוכות איז א מצוה, און ס'דא אסאך סטראטעגיס פאר דעם, איינס איז צו נעמען א אתרוג, א צווייטע איז א לולב, א דריטע אפשר איז אלץ איינס, מצוה אחת, א דריטע איז צו עסן פלייש, א פערדע איז צו זאלסט אזוי ווייטער יא. עס איז דא אזעלכע נאראנים וואס זיי מיינען, ביי די וועי דעטס א גוד עקזעמפל, אזעלכע נאראנים וואס מיינען, אקעי סאו יעצט איז ממש א חיוב, שטייט אין די גמרא אז מען דארף קויפן תכשיטים פאר די ווייב סוכות, איטס נאט טרו, איט דאזענט סעי סאטש א גמרא, עס הייבט זיך נישט אן, יו דזשאסט דאנט נאו האו טו ריעד איף יו סעי דעט, ס'איז נישט דא אזא גמרא, עס שטייט אין גמרא פארקערט, טו א מצוה פאר שמחה, יעצט וויאזוי טוט מען שמחה? יעדע איינער וואס איז פרייליך. און די גמרא געבט דוגמאות, מיין ווייב האט ליב דאס, איך געב איר דאס, מיין ווייב האט ליב יענץ, איך געב איר יענץ, און אזוי ווייטער. און אויב זי, מיין ווייב האט ליב א אתרוג, קויף איך איר א אתרוג צו שאקלען. יעדע איינער, דו מאכסט נחת רוח לנשים, סמיכה, ממש א הלכה. נא, איי דאנט סעי דעט, דזשאסט סעיאינג, איט דאזענט סעי, אר ווען יו גיוו, ווען דעי גיוו דיז עקזעמפלס, איטס נאט מעיקינג הלכות, איטס מעיקינג די אפאזיט אוו הלכה. און איך מיין אז אלע הלכות אין די תורה זענען אזוי, און מען דארף פארשטיין פארוואס ס'זענען דא אזויפיל. ס'איז דא צוויי זאכן זאגסט, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס זאגסט אז דא אלעס איז היכי תמצא איז אנקומען צו איין פלאץ, און פריער האט מען גערעדט אז די גאנצע צייט אז ס'דא געוויסע הלכות איף דעט סיטועשאן ארייזעס וואטעווער פיפל פיינד דעמסעלווס אין סאטש א סיטועשאן ענד דעי וואנט טו דו דיס ענד דיס טינג דו איט דיס ענד דיס וועי. דעט באט איטס קאמפליקעיטעד ביקאוז דאס הייסט א מצוה א מצוה קיומית אין די רמב"ם דאס הייסט א מצוה וואס מ'דארף נישט טון אזוי ווי שחיטה אויב דו ווילסט שעכטן דארפסטו דארפסטו מאכן אויב דו ווילסט עסן פלייש דארפסטו עס שעכטן איי דאנט טינק לייק דעט איים נאט סעינג לייק דעט. אין אסאך ספרים שטייט וועגן שום תשים אז ס'שטייט ואמרת שימו עס איז א מחלוקת דאס איז א מחלוקת תנאים מחלוקת תנאים יא יא איז דאס אבער די יסוד דערפון וואס דו טרייסט? נאו איטס נאט די יסוד ביקאוז די רמב"ם דאזענט פסק'ן לייק דעט. די רמב"ם פסק'נט אז ס'דא א מצוה צו מאכן א מלך, פאר אים איז אלעס מצוות, באט יו העוו טו נאו האו, דארף מען איינזען, דארף מען וויסן, איך פיק נישט גארנישט, ס'איז אלעס נאר וואס ס'שטייט. איך ווייס, איך ווייס, איך וויל גיין אין יעדע דיטעיל, איך בין נישט אינטערעסירט יעצט. וואס? אלע מצוות דארף מען טון, איך פארשטיי נישט די שאלה. אלע מצוות דארף מען טון, וואטס די קוועשאן? אלע 613, נאר מ'דארף וויסן ווען מ'טוט עס. און די וויסן ווען מען טוט עס איז עקשעלי וואט די דזשאב אוו די מלך איז. אה. וועגן דעם דארף מען א שופט. אזוי ווי איך האב געזאגט אסאך שיעורים, וועגן דעם דארף מען שופטים אדער מלכים אדער סנהדרין, וואס זיי זאגן אונז ווען איז די צייט צו טון וועלכע מצוות. למשל מחיית עמלק איז א מצוה. פארוואס מאכסטו נישט מחיית עמלק? פארוואס האט יהושע בן נון נישט געמאכט מחיית עמלק? קומט די גמרא און זאגט אז מען דארף האבן א מלך, וויאזוי ווייסט מען? די גמרא האט עפעס א לימוד, די רמב"ם זאגט מ'ווייסט ווייל נאר שאול המלך האט עס געמאכט. פארוואס? ווייל מ'האט עס נישט געקענט פארדעם, ווייל ס'איז נישט דעמאלטס געווען די מצוה, איי ס'איז א מצוה? יא ס'איז א מצוה, אז ווען, עס שטייט אין פסוק גראדע בפירוש והיה בנוח לך, מ'קען מ'קען טרעפן רמזים אין די תורה, אויף יעדע זאך קען מען טרעפן אזעלכע רמזים. ווען ס'איז חל די מצוה, באט עקשעלי די האול ריזען יו ניד א מלך איז טו טעל אס ווען טו דו וויטש מצוה, אר סאמטינג קאלד שכל הישר, אר סאמטינג ווי קאלד דעת ביפאר. טו נאו ווען וויטש טינג איז חל. שוין דאס איז מיין שיעור, אלע מצוות זענען אזוי. נישטא קיין איין מצוה וואס איז נישט אזוי. נישטא קיין איין מצוה וואס איז נישט אזוי. און ווער ס'טוט אלע מצוות סתם. אלע מצוות מוז מען האבן א מלך צו זאגן וואס איז וויאזוי צו טון? יא. יא. פארוואס? לייק פארוואס? פירסט אוו אלל, יא. ביקאוז דעיר נאט דעיר נאט סופאוזד טו ווארק אדערווייז. אנישט זעט מען אויס ווי א ווי ווי דער וואס טוט זיך אן די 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 צדיק אלעס וואס איך זאג איז א משל, אויב ס'איז נישט קיין מלך איז עס שכל הישר.